Taekwondomik pissartanngorniunnerit ukuninnga aningaasaliiffigineqarput: KJ Greenland A/S Construction aammalu Greenland Taekwondo Federation. Ingilerpoq. Ja. Tassa ullumikkut unammersuarneq, nunatsinni pissartanngorniulluni unammersuarneq, meeqqat siulliullugit ingerlaqqissapput, ullumikkullu TV-kkut, aamma KNR TV, KNR 2-kkut tusarnaartussat, maanga isiginnaarnissamut tikilluaqquakka. Maani Aasianni sisamaassaagunarpoq, pissartanngorniunneq ingerlanneqarpoq. 1977-imi siullermeerlutik maani unammersuarneq ingerlanneqarnikuuvoq. Taavalu kingullermi 2010-mi maaniippugut aammalu siuliani 2003-mi tamaaniinnikuulluta. Una unammersuarnissaq tassa meeqqat siulliullugit ingerlanneqartussaapput. Tassa qalipaatilinnik qiteqqutillit. Taakkua siulliullugit ingerlanneqartussaallutik. Taavalu ullup ingerlanerani niviarsiaqqat aamma soorunami unammeqattaassapput. Taavalu piffissap ingerlagaatereernerani aamma takkuttussaallutik. Qernertunik qiteqqutillit unamminissaat. Taavalu ullut qeqqata missaanni isserpiani unikkallarumaarpugut marluk qeqqata tungaanut. Så er vi nu i gang med grønlandsmesterskabet i taekwondo, så vi skal starte med børnene i første omgang med farvede bælter. Og vi skal sende til klokken 12 og pause fra klokken 12 til klokken 1.30. Og så starter vi igen ved 1.30 til klokken 17.30. Og så skal vi også holde pause igen fra 17.30 til 18.30. Så til udsendelsen skal videre igen til klokken 21 i aften. Det samme i morgen, lørdag i morgen. Tassa ullumikkut aallakaatitsineq massakkut ajukuuttormerit piareersarput, ullut qeqqata tungaanut unamminerit ingerlanneqassapput unillatsisarnerillu ullut qeqqarnermi unillatsisartoqassalluni ullut qeqqaninngaanniit marluk qeqqata tungaanut. Taamatuttaarlu aamma ualeru arfineq qeqqaninngaanniit arfineq marluk qeqqata tungaanut unillatsisarneq piumaarluni. Naatsorsuutigineqarporlu unnummut arfineq-pingasut missaani unamminermi inernerit, akissarsitsinerit, tassa præmianik tunisinerit arfineq-pingasut missaani ingerlanneqarumaartut. Tamassa pissanngapput, ilaannikkunuuna aamma pissangalluni immaqa siullermeerluni sinnakilliornaasartartoq eqqarsaatit nippusimaanilillaraangata unamminissamut. Taamatuttaarlu aamma sunniuttarpoq ikinngutinik immaqalu aamma ilaqutaasunut. Ring 1-imi nukappiaqqat qalipaatilinnik qiteqqutillit. Eqqaani Piareersimagaassapput Aningaaq Kleist, Minik Bernhardsen, Julius Poulsen. Tassa dommerit nalilisartut piareeriarpata unammiffiup nummer 1-imi. Unammineq aallartikkumaarpoq. Taakkualu nalilisartut dommerit piareersimapput, tassa dommerit pikkorissaartinneqareerput aammalu sungiusseq apeqqutaatinnagu aalajangiisartussaaneq aamma inassutigineqartarpoq aamma piumasarineqarpat unammisitsisussat taakkua sumiiffigisaanninngaanneersut pilerpata taartissaat piareersimatinneqartarluni. Tassa aalajangiinermi sunniuteqaratarsinnaanerat pinngitsoorniarlugu. Tassa pissuserisassat kingulliit aaqqinneqartarput. Massakkullu tassa ilinniutigisimasatik tullit siulliullugit ingerlattussaavaat qalipaatilinnik qiteqquteqartunik. Ukioq manna naatsorsuutigineqarpoq 120 angullugit amerlassaqarumaartut uani nunatsinni pissartanngorniunnermi. Kisianni paasisarpianngilara meeqqat amerlanerunersut imaluunniit inersimasut. Tassa meeqqat inuusuttuaqqat inersimasullu immikkoortut pingasuusarput. Taakkunani kingullertigut ilaasalernikuupput veteranit ilaatigut utoqqasaannik taaneqarniartartut. Tassa 40-leereersimasut veteraninik taaguuteqarlutik maani unammeqataasalernikuummata aammalu Ring 2-mi nunarsuatsinni juniorit avatitsinni ingerlanneqartarmata taakkua. Uniarnartoqannginnissaa pissutiginerullugu. Hilka Kielsen Olsen, Qaqortoq. Aviaja Larsen, Sisimiut. Pipaluk Joelsen, Narsaq. Lana Bentzen, Nuuk. Julia Titussen, Qaqortoq. Tassa naluneqanngitsut unammiffissat immikkoortut marluupput. Kisiannitigut immikkoortut pingasunut agguataarneqartarput. Finalerfissaq imaluunniit aamma anguniulluni unammiffigineqartartoq. Aamma ivertinneqartarnikuulluni. Amerlanerpaatigut uanga nalaattarnikuusanni ilaatigut unammiffiit 15-it angullugit taamatut unammiffissallit timersortarfipiluunersuit appakaaffigisarnikuuakka peqataaffigalugillu aammalu naliliisartutut ingerlatsiviaqatigisarlugit. Ukua natersuit nutaarsiassarinikuuvugut ukiorpaaluit matuma siornatigut siulliit tikinnikuupput tassa kattuffimmut. Pitsaavipput siornatigut nateq aamma tuffigalugu, imaluunniit orluffigalugu, imaluunniit aamma pissilluniluunniit toqattaarnermi iluaalluarnartarluni manngerpallaarnera pillugu uku assut kissalaartutullu pisarput qaqiinnarluni kamillaangalluni. Aammalu uppiffigalugit imannak annernartutut misigiffiunatik. Tassa unammiffik 8 gange 8 meteriupput. Taava una sinaaniittoq sikkerhedslinje. Tassa isumannaatsumik silamut aniallattanngginnissaat pillugu unammisitsoqeqqani peqqussarpoq. Tikiliineraallu unammineq iluani paasoqartillugu tassani unititsoqartarluni. Imaasanngimmammi Sumut tamaanga malersuutorsuullutik unammisassut. Tassa aalajangersakkat malillugit unammiffiup qeqqani kisimi tassani unammisartussaapput. Inga massakkut assimiittoq takugussiuk tungujortumik taaneqartartoq, nikorfaffik tungujortoq, massakkut uuma nikorfaffigisaa tassungaartoq, kalertoq, imaluunniit seqinniusaaq. Tassa taanna tungujortumik ilisarnaatillip nikorfaffissaa natersuaq tungujortooriarmat sungaartumik imaluunniit seqinniusaamik taasarallarsimavaat. Paatoortoqartinnginnassammat eqqaalaassavara tassa aappaluttoq tungujortorlu unamminermi ippassaq eqqaariikkanni Hong tassa aappalaartoq, Jong tassaalluni tungujortoq. Taakanilu tungujortuinnarsuusanngimmat nikorfaffik sungaartumik ilisarnaasersimavaat. Aallartittarfissaq imaluunniit najoqqutassaq. Ippassaq ilaatigut eqqaariikkanni tassa ilaapput. Atortorissaarutit nutaat pigilernikuuagut Tjekkiami tamakkuninnga ingerlatsisoq. Nunarsuarmi taamatut unammineraatsini atortorissaarutinik ineriartortitsimasoq. Taassuma ineriartortitsimammigit atsilluuttartut aammalu tamakkuninnga assigiissumik unammisartut. Assiginerusumik pineqartarpata taava dommerit mestarisassuullugit allattortagaat tassuuna toortaaginnarlutik isernerniassammassuk. Tungujortumiisalluni Pipaluk Massakkullu unammilerput, unammiffiup normu etsimi. Aningaaq Kleist Qaqortormioq aammalu Minik Bernhardsen Qaqortuminngaanneersoq, tamarmik Qaqortuminngaanneersut. Tassa nammineq takutikkussutartik siulliullugu aallartippaat. Aappaat taaneqartartoq Tuusan ingerlappaa aappaatilu Wong Hiu ingerlallugu. Taava qularnanngitsumik aatiginik pinikuunngilartik piumaarpaat. Nå, aappaata Juul Kokkiu ingerlappaa. Tassa taakkua tamarmik KRI-miut imminut ataqqiniakkamik symbolinik taasartagaannik taaguuteqartarput. Tassa qaqquneqarput taava tullinnguuppoq namminneq. Ingerlareersimasaanninngaanniit tullinnguuttarpaat nalilisartut dommerit qinigaanik pisoqassalluni ilimanarpoq. Wong Hiu Juul Kokkillu tungaanniittoq. Tankun imaluunniit taakkua arlaat pisussaallugu John T. Tankun Tuusangiluunniit. Tassa eqqaamannissinnaaneq pingaartorujussuuvoq. Massakkut takutilerpaat Tuusan. Aamma Tuusan nuannequtigivaa ilinnartuussermik. Imaluunniit immikkut ilisimasanik ingerlatsinermi pingaaruteqarluinnartuusimammat. Juniorini niviarsiaqqani qalipaatilinni piareersimaqquneqarput Lana Bensen Nuuk, Julia Titussen Qaqortoq. Pineqarsimalluni periarnerit 24-upput, anguvoq taanna Tuusan tassa Ang Chang Hu. Ima sulisimatigimmat akunnerit 24 ingerlaannartumik sulisimasutut allaat isigineqartarluni nunamini ilinnartuussutsikkut ineriartortitsinermi. Tassa uku naammassipput, taava nalilisartut takusinnaanngussavaat immikkoorutaat imaluunniit torrallaanerusoq kina pissussaatut ilinniakkani naammassillugu ilinnarsimaneraa. ippassaq aamma eqqaallatsisarpara pissanganikkut. Jaani akunnattoortoqarsinnaasarmat tammartuusilluni. Jaanikkut pikkorilluinnartunut allaat taama nalaataqariataarsinnaasartut takusinnaasarnikuuagut. Tassa periutsit tamarmik immikkut taaguuteqartarput. Tallit missut itsimillu ilusaa qanoq ittoq. Ilaatigut Koreamiusut taallugu ilitsersuussutigineqartarluni. Tassa inissittarneq aamma taanna massakkut inissisimaneratut ittoq. Aamma ilinniagassanut ilaavoq. Taamaalilluta tassa utaqqerusaartitaqartarput. Sumi tamaani tavakuullutik maani, ja, utaqqillutik pissanngimmata tassa utaqqisinneqartarput. Ileqqorissaarnermut taanna aamma ilaatinneqartarpoq. Tassa uani unamminermi nalilisartut naliliipput. Uanilu tassa aappaluttoq ajugaavoq. Tassa Aningaaq Kleist Qaqortuminngaanneersoq ingerlaqqippoq. Taava illuatungaani niviarsiaqqat unammipput. Siulliit ingerlareersimasut takunngitsoorpagut TV-kkut, kisianni aajukku tulliit massakkut tassa ingerlapput Lana Bensen, Nuuk, unammillugu Julia Titussen Qaqortuminngaanneersoq. Taakku aamma niviarsiaraallutik Qaqortumi ingerlaqatiginikuupput. Aappaalu Nuummut nuukkallarsimallutik imaluunniit Nuummiugallartik. Tassa Lana nuussinnarlugu massakkut unammivoq. Aappaalu Qaqortuminngaanneersoq Julia Titussen. Ikinngutigiit taamatut unammigaangamik. Ikinngutigiinnerat taamatut nuannaarnermik aamma kinguneqartarpoq. Inukkuluk Lennert Sisimiut Kangaartumiissalluni. Tamassi angajoqqaat atuaqataat ikinngutaallu malinnaasimassagunik pissangapput soorunami aamma Juniorini niviarsiaqqani qalipaatilinni Qaqortormiummata. Piareersarneqarpoq. Aamma ningioqqiikkut ittoqqiikkut. Aappaluttumiissalluni Hilka Kielsen Olsen, tungujortumiissalluni Aviaja Larsen Sisimiut. Tassa sangusaqattaalaartussaavugut assiliisut ataasiinnaammat. Ilaannikkut massakkut unammiffik nummer 2 sammigallarpugut. Tassa uku nammineertussaatit najunnaarluni taava nalilisartut peqqutaat pilillugu massakkut assigiimmik ingerlaqarlutik takuttaqartussaapput. Tassa massakkut Jungkun, aamma taaneqartartoq Ang Jungkun, 32-nik periarneqartoq. Kisitsisit taakku tamaasa ajunngitsumik naammassillugit pisussaavaat. Aamma taanna symboliuvoq immikkut oqaluttuassartaqarluni. Nunaminik illersuillartuunik pillugu. Japanimut atulersinnaarneqarnermi akiuusimanik pillugu Haderupmi ilumi toqumik pillagaasimavoq. 32 ukioqarluni taanna pisimammat una 32 periarneqartillugu takutassaq kisitsilerneqarsimalluni. Tassa oqaluttuarisaanermi tamakku pingaartinneqarlutik taamatut taaguusersugaapput imaluunniit atsersugaapput. Uani ikinngutigiit meeraanerminninngaanniillu ingerlaqatigiilluarnikut pissanganarpoq. Kingullermik naluara kina ajugaasimanersoq unammisimassagunik kingullermik. Massakkullu kina ajugaasanersoq. Tassa eqqaamaniarpara sungiusarfimmut malinnaalluarnikut soorlulu soorlu pinngitsoorsinnaanagu sungiusarneq. Tassa inooriaasinngortarpoq ilaanni soorlu sungiusanngitsoorneq nuanninngitsutut ilaanni misigisartuuvoq sungiusartuaannartunngorlutillu. Uanilu tassa Julia Qaqortuminngaanneersoq ikinngutiminut Lana Bentsenimut ajugaavoq. Taava immaqa uku inernerat takulaartuugutsigu qernerneqitequtillit nukappiassat. Unamminerit qanoq inerneqassanersoq. Pingaaruteqartarmat ilaqutariit ikinngutaasullu takorusuttarmassuk. Tassa niliisartut naliilaaraluttuarput. Uanilu Mads Davidsen Nuumminngaanneersoq unammisaminut Inukkuluk Lennartimut Sisimiuneersumut ajugaavoq, finaliusimagunarmallu finalitut allaqqavoq, tassa pissartanngorpoq. Mads Davidsen pissartanngorpallappoq Nuumminngaanneersoq. Anaku ataku tamassi nuannapput. Ikinngutaasullu. Massakkullu juniorinik qalipaatinni pissartanngorniutissapput Aningaaq Kleist Qaqortoq unammissillugu Julius Poulsen Sisimiut. Tassa massakkut aamma niviarsiaqqat. Ring 2-mi. Unammiffiit nummer 2-mi. Juniorinik qalipaatilinni. Finalertussat Julia Titussen tungujortumiissaaq. Massakkullu unammisanik ajugaasoq. Tassa niviarsiaqqat aamma pissartanngorniutilerput. Paani imaluunniit unammiffiit nummer 2-mi. Tassa Helga. Tre-nngorniutilerput. Massakkut. Nå, ingerlaqqinniupput finalimut. Sungiusaasunut nuannaarutaalluinnartarpoq. Soorunami sungiusakkap. Sungiusakkat ingerlalluariaraangata. Tassami nammineq inerisitatik, sungiusaallutik inerisitatik takusinnaanngortaramikkit. Tanngassimaarutigisarpallu soorunalimi. Peqatigiiffitsik ingerlalluarsimasoq. Aammalu meeqqat taamaasillutik soqutiginnitsilerlugit. Meeraannaanngitsullumi aamma angajoqqaat. Qaninnerusat. pissanganarpoq uani kikkut kina pissartanngorniutivinnermut angutissanersoq. Tassanilu pissartanngorniutivinnermut angutereersoq Julia Titussen. Tamassi pissangavoq kina imminerminut unammisussanngussanersoq. Uani unammiffik nummer 2-mi niviarsiaqqat qalipaatinik qiteqqutillit unammineranni. Tassa Helgep qatannguterpaaluni nassarlugu aamma maaniippoq. Ataatartut ilagalugu. Ilaqutariit taakku aamma soqutiginnilluartuunertik takutippaat. Tassalu maannakkut uani unamminermi Aviaja Larsen Sisimiuneersoq ingerlaqqippoq, Qaqortumeersorlu Julia Titussen naapittussanngorlugu pissartanngorniutivinnermut. Juniorimi niviarsiaqqani qalipaatilinni finalertussat anersaartartilaariarlugit aallarteqqissapput. Tassa nuannaartunnguusarput ikinngutaat aammalu peqatigiiffimmi sungiusaqatigisimasaat arpaliuttarput. Taavalu uani nukappiaqqat takoqqeriarutsigit qalipaatillit. Taakkua tassa pissartanngorniutilerput. Ingerlaqqippoq Aningaaq Heilmann Kleist, Julius Poulsen Sisimiuninngaanniit. Nukappiaqqani qalipaatilinni pissartanngorniunnermi pissartanngorpoq Aningaaq Kleist, Qaqortoq. Pissartanngorniusimapput. Pissartanngorniupput. Unammeqataasut tassa Julius ilaasimannginnamik. Poulsenimut Sisimiormiusumut unammeramik. Uku unammigamik Aningaaq anngukkami. Taava uku pissartanngorniupput. Tassa oqarnittut tassa sungiusaasut tamassi tanngassimaartarput, sungiusarsimanerup aamma peqatigiiffimmi ingerlalluarsimaneranut takussutissaq maani unammersuarnermi saqqummiunneqartarmat. Naligisartullu nalilertarpaat qanoq ingerlalluartigisoqarsimanera takussutissaq qularnarunnaartarmat. Tassa isiginnaartut isaapput, isaajartuaarput. Juniorit niviarsiaqqat qalipaatilinni finalertussat sassaqquneqarput. Suli ulloq suliffiummat aammalu atuartut suli atuaramik. Tunngavissuni Julia Titussen, Qaqortoq. Kisianni isaarusaarput. Efterårsferiarput usimaannaami, atuanngiffik ukiaanerani maanna nalerorlugu maani unammisitsinni ingerlavoq. Kisianni meerarpaaluit takusinnaavakka isaasimasut, kisianni ilersimasut soorunami suli sullissimagamik. Meeraanerupput malinnaasut. Taava massakkut takulaariartigu unammiffik nummer 2-miittut. Taakkua pissartanngorniutivillutik massakkut naapipput. Tassaasut Julia Titussen Tungujortumiittoq, Aappaluttumiittorlu Aviaja Larsen Sisimiuneersoq. Tassa finalemi pingaaruteqartarpoq nalilisartut nikorfaneri makittarissuartut balancemik taaneqartartoq, nikorfanerminni uppeqqajaanatik nikorfanerat. Taavalu ilinnarsimasut tallit pissussaat ingerlanneqarnersut, tassami portusuut pingasut assigiinngitsut soorlu tillussinermi taaneqartarput, ilinnummi ilinniagassatut soorlu atsissoq portussap qeqqanut, taavalu aamma portunermoortoq niaqqap tungaanneertoq. Kukkunakkit tamaasa ingerlakkaangamikkit. Angusassaq immaqa ajornannginnerusarluni taamaakkaangat. Soorunami aamma nukittussaq timillu sukattarnerani anersaartorneq aamma sunniuteqartarluni unamminermi. Guuti illaapput tassa finalertarnikooqaatit. Qanoq misigisarpit taamatut finalini? Ingerlaarsoqattaarnikuulluni. Ring 2-mi juniorit niviarsiaqqat frikampertussat minus 58 kilo kissasseqquneqarput. Hilka Kielsen Olsen Qaqortoq, Pipaluk Joelsen Narsaq, Lana Bensen Nuuk. Tassa siullermik nammineq ingerlannikkatik qinigartik pereeramik massakkut navianartornerit inassutigivaat Wang Hyo takutissagaat. Yul Koch. Yul Koch takutissagaat. Nå, tassa. Frikampi juniorini nukappiaqqani plus 75 kiloni aamma Minik Bernhardsen. Aappaa akunnattoorpoq. Imaluunniit aamma naligisartut tammutsoorsimanavianngikkaat akunnattoornera. Tassami akunnattoorninnguit taamatut nalaartooraanni aamma tassa kinguneqapiluttarput. Unammeqattaarluni iseqattaarnikuulluni pissanganarunnaariartortarpoq. Kisianni soorunami aamma finale allaasarami. Uani naligisartuninngaanniit immaqa nalileruminarnerulerpoq kina kukkunani akunnattoornanilu imaluunniit aamma ilutsit periuserineqartussat naapertuuttunut qannermik ingerlatsimanersoq. Tamassallu pointit kisitsisit qummut kisitsilersorneqartartut tamarmik inaarneranni ajornarunnaartarpoq kina pointinik qaffasinnerusunik uani angusaqarnersoq. Aamma taekwondoortarnikuunngitsunut nalileruminaattarpoq sunaana isiginiarneqartoq. Tassa aappaata aammalu isiginnaartut sungiusaasullu immaqa pulaarutiginngisaanik. Tassa Aviaja Larsen Sisimiuneersoq akunnattoornani Juniorini niviarsiaqqani qalipaatillit pissartanngorpoq Aviaja Larsen Sisimiut. Uani pissartanngormat juullitsissunik Qaqortumeersoq unammillugu. Tassa akunnattoornikuunini aamma kingunaatigut aamma ilinnaaqqissaaqqissavaa taama akunnattoorsinnaajunnaarlugu. Tassa pereersimasat aqqutaani misilitsittarnermi ilaatigut aqqutiginikuusat ilaatigut puiutallattoorneqartarput. Aamma baanimi iserluni suna tamaat puigornartarpoq. Silarsuaq allarujussuanngortarpoq, nunarsuaq allanngortarpoq. Silaanni allanngortarpoq. Ja. Aamma una qangali maluginartagarput nukappiaqqat niviarsiaqqallu ineriartornermi inuusuttuaranngornermi pubertetip nalaani aamma allannguuteqartarput. Siullermik nalinginnarmi nukappiaqqat nukappiaraanerminni sakkortunereriarlutik, taava niviarsiaqqat siulliullutik pereraanganik sakkortuninngulaariarlutik, taava nukappiaqqaanngiipallattarput puparneq aallartikkaanganik, timaat nukkakkaanganik. Ilarpassui sungiusartarneq soqutiginninneq qimattoortarpaat arnanngoriartorneq ukiartumik niviarsiaqqanik pilersimariaraat. Nalingit timersuutit tamarmik taamaattarput. Kisianni soorunami uanga innersuukkusunnerivakka timersuutit taekwondoortassaanngitsut meeraanermi misilittaatillit taava nammineerlutik nuannarisartut nassaariartuaassavaat. Unammisunut tamanut erseqqissaatigissavarput. Ujamit iverutit arlaat saviminit unamminermi tamani atoqqusaanngillat peerneqassallutillu sassannginnermi. Nivingasut siutini naak Frikampimilu illersuutit piumasaqaatit tamarmik aamma atorneqarnissaat, taasarpaat innersuutigineqarpoq. Tamakkua imaat. Kapinarsinnaasut imaluunniit eqqortilluni paalluni kilernermik allaat kinguneqarsinnaasut inuttaanut atuisumut. Makkua tullequtit, ivequtit. Ujammit, tajat assammiut assigisaallu biasinnginneq taaneqartartut atoqquneqarneq ajorput. Aamma soorlu qanormana. Poppy pins. Nakkarnaveeqqutit. Nakkarnaveeqqutit aamma seeminaluit atoqquneqarnerput allunaassaaqqaneq qilerutit atortarpaat. Immikkut akuerisaasarput taakku. Taakku tulliit ila eqqarsaatigigaanni misiginarsinnaagaluarpoq immaqa qanoruna. Ajornaaterpasingaarami. Qasinanngippasingaarami, timersuuttaanngippasingaarami, soorlu taamatungajak. Kisianni nammineerluni utikajaarlugit paasillugu suna teknik atorsanerlugu, qanoq assoruusanerluni, suna tamarmi tullilaaginnarlunilu anertikkaarnarsisinnaavoq paasillugu sumut siunertaqarnersoq. Tamaavimmik periarnerit, assiinermik imminut illersorneq imaluunniit saassussinermik tukkaanermi siunertaqarput. Taava tamarmik aqquteqartarput qanoq mallittut itsimik soorlu tilluissaanut imatut tilluineq ajorpugut. Qituulimaartumik manngerpallaanngitsumik periuseqarnissaq. Soorlu tilluissaanut imatut tilluineq ajorpugut. Aqqutaa una tamaat takusinnaasarparput ajunngitsumeernerat. Aamma tukersisaat asiit imaanut ajorpugut. Taava kisianni soorlu. Tukersiniaraanni tamaavia qummut suna tamaat ingerlaneq takusinnaavarput. Inuppassuit paatsoortannguatsiarmassuk taalaassavara Aloq Sanararlu tukersinermik taasaratsigu. Uani tukersisoqarneq ajorpoq. Tassa uani isumissoqartarmat. Uagut inuup pinnguattut isumittaasarput. Ja, tassa, taaguutivia aana taava iseraq ila, taamaattumik isumissoqartarluni uani isikka qaavani. Soorlu tulluutsiakit taakkua isumittaanerusarput. Sinnerilu amerlanerit tukertaanerullutik. Aajuna. Aajuna. Tamangajamaa. Taava ilarpassui tillussarmata aammalu ilaatigut isattaasarput. Tillussinngikkaluarlutik isassillutik. Tassa, uani tulliani takutinniarneqartarput, tilluinerit, isassinerit, assiinerillu. Aammalu tukkaanerit, isummissaanerit uani iluamik takutinneqarneq ajorput. Pissutigalugu putukkut. Taakkununnga tukersinerit aamma pisarmata. Ilumoorpoq inuup pinnguaataani tukersisarpusi putukkut ilaanni. Uanga isummissisarput. Putukkut attorniartarput. Imaattoq. Uanga Puuti Mikaelsenimik ateqarpunga. Christian Isaksen. Tassa ukiorpassuarni ingerlatsinnikuuvugut, taekwondomik uanga aamma ukiorpaalerujussuarni unammisartuunikuuvunga, massakkut oqaasissanngilassinga unammeqqusaajunnaarnikuuvugut tassa siullertanninngooq-aatta sungiusakkatsinnunngoq unammisinnaajunnaarpugut aammalu nunarsuarmi pissartanngorniunnerit, Europami pissartanngorniunnerit ilaat ilanngullugit tamaasa peqataaffigisinnaajunnaarpugut. Kisianni aamma ajunngilaq tassa, akuerinarneqartariaqarpoq killiffiit. Neriuinnassuutit sungiusakkat qaangissagaatit. Tassa taamaappoq. Tassa soorunami taanna anguniartuarparput. Ja. Suli nunarput sinnarlugu unammisartut. Taanerusumik. Juniorini niviarsissat. Takorannersumik, alutornartumik. Inuiaqatigiinnullu nuannaarutaasumik aamma amusaqartarumaarnissaat. Tamatta attortittarpugut qiimaallattarluta. Nunannguarput. Asasarput. Imaluunniit taamatut inuiaqatigiinnguagut. Ikittunnguulluta inuiassuarnut unammigaangatta nikussaartarpugut. Susarpugut? Anginerulertutut misigilertarpugut. Nunaarannguunngilaq, nunarujorujussuuvoq inuit ikittunnguuinnarluta. Taanna uanga nutserisarneq ajorilaartarakku. Nunaarannguuvunngooq, ila nunapiluunerujussuuvoq. Ja, taekwondolaarta. Massakkut takuneqarsinnaavoq dommerit piareersarlutik aallartipput, unammisussat aamma piareersimareertinneqarput. Kissassereerput, takuneqarsinnaasarpoq unammisartoq sumi qalipaatimik unammissanersoq. Taava aappaluttoqarpoq tungujortoqarluni, Hong Tong. Hongi aappaluttuulluni, Tong tungujortuulluni. Nukappiaqqani aajuku piareersimapput Julius Poulsen Sisimiut aappaluttumiissalluni. Unammissallugu Aningaaq Heilmann Kleist Qaqortoq tungujortumiissalluni. Tassa ukua misilittagaqarlualeriartortut imminut unammilerput. Sukataartara fiup nalaanneeqqissaarput qorsumik kateqquteqarlutik. Tassa aqutserussavaat qeqqani aamma ukiorpassuarni misilittagartoq Karl Larsen Qaqortuminngaanneersoq. Ringkøbingimi. Niviarsiaqqat minus 56 kilomi. Jatu taasarpaat qallunaatut U10-ineq. Kielsen Qaqortoq. Taavalu tassa unamminerput Juulsi Narsaq tungujortumik Ersaneqartussaq nalunaarutigivaat. Sissaannarsiaq. Ajugalu tassa qatigerikkattut sukataartussaapput. Angunniuttut, ja, angunniuttut aani nuanniittarput. Kiiluni piareersimaqquneqarpoq Minik Bernhardsen. Tassa unammiffik tamannaveersaarlugu taqqani tassani kaajalukaartussaapput. Liorsullaqqingaarami marluullutik. Aarit. Maasi Davidsen, uku pauserpata massassartiqiartussapput træneritillugu. Unamminermi malittarisassat malillugit eqqorneqarsinnaaffia, eqqorneqanngiffissaa immaqa taagutsigu tassa nissut tukkarneqaqqusaanngillat aamma qatigak niaqqut tunua. Taakkua pointinnaffigineqarsinnaanngillat. Kisianni soorunami piareerlaatsoorneq. Taava kisimi eqqorneqarpoq. Saaq kiinalsaava. Uku juniorigami kiinakkoorsinnaalereernikuupput, meeqqat kiinakkut imminnut eqqeqqusaanngillat. Taava pointinnassappata. Dommerit ataatsikkut eqqaamanerlunngikkukku minnerpaamik marluk tooqatigiiffaarisavaat pointit aalajangersimaseq takutinneqartoq. Taanna sungiusapallattarpaat toorsinnaaneq. Aamma kingusingaarpallaarluni tooraanni iluaqutaanngitsoortarpoq. Tassa malinnaaqqissaartariaqarpoq. Taakkununnga ukuninnga spillitut ittunik toortakkat ataatsikkoornissaat. Taavalu uani aamma pissuserisat ilaatigut eqquisarput kisianni pointeqanngitsumik. Tassa imaappoq ilutsip periuserineqartussat atorlugit periartoqaraangat isiginagu isassoqarpat taanna pointeqanngilaq. Nalinginnaasumik ila takusinnaavarput aallaamma atassamik tukkaaneq sukkasoorujussuarmik ingerlanneqartut. Taava kisianni taakku tukkaanerparujussuit iluamik aquttamik takutinngikkaanni pointinnannermik naleqarneq ajorpoq. Piumasaqaaterpaaluupput soorlu niaqorninnga aallartikkutta kigutinik illersuuteqarput kimmisartakkaminnik. Taavalu aaqqateqarput aamma immikkut akuerisaasussaasunik. Taavalu nukappiaqqat ukua uppatinnut illersuuteqarput. Ajutoornissaq taakkua pinngitsoorniarlugit kanaarnuaqquteqarput. Tassa kanuuna immaqa amileqqat allallu innarlinnginnissaat pillugit. Taavalu isikkaminnik soorunami aamma peqarput kisianni aluminni soorunami natermut tunngasussaagami. Taakkua alui taamaallaat ammasuullutik. Tassa akulattussaalluni ilaanni ungasianngaa isikkuttaattarput. Akeqassartik, unammisassartik. Immaqa aatsaat siullermeerlugu naapitassartik. Qanoq ikkumaarnissaannik pissangasoqartarluni. Aamma unamminnginnermi paasiniaapallanneqartarpoq. Kinaana unammilerigaq. Ja. Taava avalani, aajuna, taanna, qanormi taanna. Taava teknikkik ajutoortoqarpasikkami uani unammineq unitsinneqarallarpoq. Dommerit toortartagaat imminut immaqa ataneri pitsaasimanngimmat jury tassa aqutsiveqarfimmiit qulliunerusuninngaanniit unammineq unitsinneqarallarpoq. Taakkualu spilkontrollertik. Taakkua aqutsisut toortakkat aqutsisutit misissorpaat suna ajorsimanersoq. Uggornalaartarpaat taamatut immaqa unammineq pereersoq. Uani takuneqarsinnaasarpoq skærmiaqqami taakani kina siuartuunersoq pointitigut, tassa malinnaasoqarsinnaasarpoq. Ai, taanna nutaarsiassanngornikuupput. Ja. Malinnaaginniuttoqarsinnaalluni kina pointinik siuarsimanersoq aatsaat. Kisianni unammisut qiviaqattaaleraangat suli immaqa nuannerpallaarnaviaraluarpoq, siuarsimallutik ilaanni qimaaqattaarineqartariaqartarmata illersorniarnerlutik siuarsimanertik. Aa, kisianni aamma taekwondo siunertarigami imminut illersorneq. Taava imminut illersorsinnaanissamut piareersimaneq. Aap. Tassa kinguarsimasoq sukataaleriasaartarpoq. Ja. Angusiniappiloortoqalertarluni. Tassa toortakkat ajulaarsimammata iluarsinnarpaat tassa tassuunnguaq avalaqqissapput. Soorunami aamma Naammaginarpallaarniarpoq ualatsitaqartuulluni unammisussaaluni. Taamatut pisoqartarnera. Kisianni aamma aqqutissaapput. Massakkut paani aappaani, paani to-mi takusinnaavarput. Hilka Kielsen Olsen Qaqortuminngaanniit aappaluttumik camperiteqarluni, unammissuteqarluni unammivoq, unammivaa Pipaluk Joelsen Narsaminngaanniit tungujortumik camperiteqarluni. Aamma tassani malunnartarpoq qiteritsikkaasiartornermi aqussinnaasut allanngoriartortartut, eqqumaffigisinnaanngorlugu pointit qanoq tigereersinnaanersut. Tassa timi tallinik aammalu immaqa qimariartarnermi, uloriartarnermi, qimariartarnermi timi illersorneqartarpoq immaqa unammisup akeqqap pissarsinissaraluaq pointinik pinngitsoortinneqartarluni. Tassa qiteqqup ataallugu seqqusaanngimmata, imaluunniit tukerseqqusaanngimmata, ilaanni dommerit unitsinngasuartarput, taavalu immaqa mianersoqqussummik tunissartik imaluunniit taamaassunnginnissaannik nalunaartoqartarluni tassunga unammisumut. Kisianni igasianniinnaleraangata mianersoqqussut sungaartoq aamma kivinneqarsinnaasarpoq. Eqqaasitsissutitut tassa taamatut peqqippat taava unammineq ilaatigut unitsinneqarsinnaasarluni. Tassa paasinninneq annikissimasinnaassarpoq. Aamma Jens Jan piaarinaatigoornermi aamma taamatut kukkuluttortoqartarpoq. Ja. Kisianni aamma piaarinaatigoornermi taakku atorneqarneq ajorput pointinut imaattorneq qanormana. Advarselertinnut atorneqarneq ajorpoq. Uanilu tassa unamminermi ajugaavoq Helga Kielsen Olsen Qaqortuminngaanneersoq. Minus 58 kiiluni. Finalimut Qaqortuminngaanneersoq naapittussanngorpoq aap ikinngutini. Lana Bensen Nuummiunngornikoq, maanna Nuumminngaanniit unammisutut maanna nalunaarsukkamiittoq naapittussanngoramiuk pissartanngorniutivinnermi. Ukappiaqqanut uteqqeriarutta. Saajukua qanittukkut teknikkikkut ajutoortoqalaarnera pillugu unitsinneqalaarnikut massakkut unamminertik nangeqqippaat. Tassa taakkua sukataalaarnissaat ilimagalugu tassa aajukua ersaripput imminnik. Takuneqarsinnaavoq marluullutik minutit aqullaqqittorujussuupput. Tassa sekundanit aamma suaartarujussuaqqusaajunnaarnikuupput ilaanni, immaqa unammisoq. Immaqa koncentration, taamatut avunga qiiaqattaartuulernermini akornusersorneqalersinnaasarpoq. Tassa nipikitsunnguamik. Malittarisassat malillugu allaqqavoq sekundanit oqaaseqaqqusaanngitsoq aatsaat pauserneruvoq. Ja. Taamaakkami massakkut isiginnaartut holdeqatillu, nunaqqatillu nilliasutut kisimi atorsinnaanngorput. Isiginnaartuninngaanniit. Ja. Tassa sukataartitsisarput qaa assut, qaa assut. Ilaatigut qaa assut immaqa qallunaat koncentrationimik ima asoruisinnaasarpoq. Ja. Arlaannik nippat ilisarissut tusaariataarlugu soorlu klikkitallalluni tupallatalluni. Aa, ja, taamatut soorlu. Immaqa sukataarnani eqqissilluni toqqallaannarnera. Ja. Innarlerneqarsinnaasarpoq. Inukkuluk Lainertip Sisimiut, Maasi Davidsen Nuuk. Ilaatigut taamatut unammineq sumiinni avannaamiut qeqqamiut kujataamiut ilaatigut unamminerani allaat taamatut misinnarsinnaalertarpoq. Taamatuusoq. Kikkut ilaatigut ingerlalluarnerani pileriataartoqartarluni. Ilaatigut soorlu massakkut Qaqortormiut ukiut siuliini massakkut ingerlalluartorujussuupput taava unammillerneqartussaapput amerlasoorsuartigut. Tassa pokali ingerlaartoq tiguniarsarineqartarpoq meeqqanilu inersimasunilu. Tassa Sisimiormiullu, Nuummiut Qaqortormiullu ingerlalluartut taakkua unammingaatsiartorujussuupput. Ukulu pokalersuit ikaniittut pissarsiarinissaat pingaaruteqartarmat. Uinnitsigut. Tulliuttut misissortikkiartuaasipput. Tassa eqqortinnuarsaat anersaartereersimallit aajuku sukartipput. Ukapasitseriarneq ilaatigut iluatsitsinermi kinguneqartarluni. Soorlu imaalioriartuussaarpunga taava imanna periarluni. Soorlu taama. Tassami taanna napasinnaannginneq. Advarselimik kinguneqartarpoq. Advarselimik kinguneqartarpoq, tassa balance nakitasinnaaneq ajutooraangamikku. Tassa ilai utaqqilaarlutik pisarput, tassa imaaliortinniariarluta imannak periartaramikku. Soorlu imannak periarpagut imaalissavara, soorlu tamatta pilersaaruteqartarput. Tassa imminik taaneqartarput defensiv kæmper. Ilaatigut aamma qallunaatut offensiv kæmper, tassa saassussinikkut iluatsitaarisartoq, ilaatigut imminik illersornikkut iluatsitaarisartoq. Namminerit taama pissuseqartarput. Tullinnguuppoq Tunimi anersimasuni arnat. Ilaatigut ilikkarluartarpaat imannak periarpat imannak pigukku pointinnassaaq. Piareersimaarput. Heidi Skivoli Nuuk. Periarteqqaarnartarpaat ilaat unammisartik. Petra Davidsen. Aamma nikorfanera eqqumiilleriarpat. Periarsinnaanera allanngoriarpat taamatut saassusseriasaartarami. Tassa sukkasseq pingaaruteqartorujussuuvoq. Ja, ja. Aammalu silattut sanallaqqinneq. Henning Wolf Efraimsen, Aasiaat. Qasiartuaarnermut kigaallakkiartuaarpoq, niut oqimaalliartuaat, kamperit oqimaalliartuaarput, teknik allanngoriartuaarpoq. Aamma unamminermi kissappallaakkaarluta uani unamminermi naamassarput kiamik ippullugu. Sussaajunarsuaq, suna tamaani ipputtarpoq. Tassa uani unamminermi. Pissartanngorpoq Aningaaq Heilmann Kleist. Nummer 2-nngorluni Julius Poulsen, Sisimiut, taakku nukappiaqqat minus 57 kiiluupput. 57 kilo tungaannoortut. Assut siunissaqassavarput, assut taamatut takullugu nuannivittarpoq anguunnuunnermi imminut tamakkiinerusumik tunniussassaqarpasilluni unammisut. Aningaaq Kleist, Qaqortoq. Taava Qaqortormut paani imaluunniit unammiffik nummer 2 qiviariarutta aamma tassani pissartanngorniutivinni massakkut ingerlavoq. Tassa Helga Kielsen Olsen aammalu Leanna Bentzen Nuumminngaanneersoq, tassa ikinngutigiit Qaqortumi peroriartoqatigiisimasut tassani unammipput illoqarfinni immikkuulersimallutik. Kammagiikkuloorlutik unammisarput. Kammagiittorsuit imminnut unammipput. Ilaatigut aamma eqqaamanerpara aamma qatanngutigiinni naapittoqartarnikoq. Aamma taakkua ilaatigut ajornartorsiuteqalaartarput qatanngutigiilluni unammilluni aamma ippinnaateqarsinnaasarput. Asukiaq. Arlaat naapittut takusarnikuuakka. Taamatut naapittut. Uagut qatanngutigiilluta unammissagaangatta illakusulluta immitsinnut peqattaartarpugut kaammattorluta. Taamatut assut imatut. Ja. Qanoq ilaatigut aamma eqqaamanerpaat massakkut Inatsisartuni Ineqi aamma qatanngutinilu salillugu aamma unammersuartarnikuummata. Tassa unammiffik 2-mi. Minus 46 kiiluni piareersimaqqunngorpoq. Immikkoortut aappaat nangeqqittussaavoq. Tassa taamatut unillatsiarnermi siunnersorneqapallattarput sunaana, immaqa qanoq iliuguma, qanoq iliorpat, immaqa pitsaanerusoq tassa aappaa siuarsimavoq pointimik ataatsimik. Taava sekundantiata oqaluffigisarpaat immaqa unerlutsimik imaasigaangat ammartarpoq. Imaluunniit unammisap imatut isimmitsigaangat imaasisarpoq soorlu. Nassuiaatilaarlugu tullianimut sunaana eqqumaffiginerussagigit, sunaana qimaasaqattaassuunga imaluunniit qanoq iliorsinnaavunga. Helgap uani malersortussaavaa Lana siuaqqalaarmat. Taamaalillutik ilaanni skærmi qiviarsimariaraangamikku sukatarneq aallarteriataartarpoq. Imaluunniit aamma taakku malillugit sekundanti aamma eqqaasassaqarpoq. Ila pointinnariallaqqittorujussuusarput ammaninnguit, immaqa eqqoriataarsinnaasarami tassa sukkassuseq aammalu qanoq iliortitseriaqqaarluni qanoq pointinnariartarneq aamma ilikkarsimasarami. Tassa pointit suli taamaapput. Tassa Lana suli pointi ataatsimik. Tamarmik. Tassa pissartanngorniutivinnermi uani erserularpoq. Massakkut mianersoqqussuit allallu imaluunniit taakkua pisimammata taava naligiisinneqarput. Unamminerlu unillatsiarnerup kingorna aamma minutsit ataaseq siugunarpoq nangitsinneqaqqittussanngorluni. Pointinnanniuttussaapput. Minus 58 kiiluni naligiikkamik 1 minut, mangalaartip 2 minut. Unammeqqissapput. Tulliani nummer 1 veteranini angutini qalipaatilinnik qiteqqutilinnik piareersarneqarput Pavia Kielsen, Nuuk, Robert Fuda, Maniitsoq. Suani pissartanngorniutivinnermi uku naapittut pissanganarpoq. Ikinngutigiit imminut naapinnermini kina pissartanngortussanngorsanersoq. Ilaqutaat tamassi aamma ikinngutaallu tamassi pissangapput. Ningiukasik tamassi aamma neriorsunik isiginnaarput aallaakkut. Pissangapput immaqa paggaanissamik ilaatigut piareersimasoq. Ila. Aajuku 2 minut kingulliit. Pingajussaarlutik unammipput. Eqqortinnaveersaarneq. Sarpaa ilaasa. Nikeqartumik pissulersortik. Eqqortinnaveersaallaqqittorujussuusarput ilai. Isiginnaartunut immaqa aamma eqqaasinnaavarput 2 minutsit takorloornarsinnaagaluarpoq, naa, 2 minutsivaraannaavoq. Kisianni aamma soorlu tandbeskyttereqarluni taakkigitta illersuutaa atorluni anersaarterneq allarujussuutaa aalaanagullu pissaginarlu tukkaalluni qimaaniarsaraluni anertikkarnarlugu. Taamatut kampsportini takussaasarput tilluuttartuniluunniit karatertartuni taekwondotartuni allanilu piffissamisoq atorneqaraangat imminut tikoqattaarnersuut, ilaatigut piffissami inertitsiniarnermi pileriasaartarput qasunerup pilersitaani. Uani kisianni taamaaqqusaagillu. Taekwondotartuni tassa taamaalillugu sukkasuumik unammilluni uummaarissumik unamminissaq taamaalillugu piffissami sivikilliliinikkut pineqarnikuuvoq. Taamaalillunilu takoraannarnerusumik unammineq ingerlanneqartalernikuulluni. Tassa takusinnaasat malillugit tassa aappaa tungujortunik aaqqateqarlunilu isikkamut atortoqarpoq. Aappaalu aappaluttunik. Tassa taakkua takujuminarsarpoq. Kina eqquinersoq. Taakkua naliisartut qalipaataa malillugu pointilersuussaatitaasarmata inuttaa pinnagu. Inukkuluk Lennert Sisulu. Tassa pissartanngortoq paasingajalissarput uani arnani inuusuttuni. Soorlu aaqqatinni assigiinnik aaqqateqartarallaratta qalersannguamik tunitsigut ikkussoqartarnikuuvoq qalipaat. Ittagaluumisarsimasugut. Tassa uani dommerit naliligaat immaqa assigiippalussimammata taava taakku kampleder qeqqani unammisatsiusoq. Dommeri aggersarneqarput. Dommeri aggersarneqarput. Naligiissappata golden pointinnannius. Tassa massakkut taanna angularunaramikku. Tassa taakku. Taava unammeqqissappata siulliulluni pointinnattoq takuneqarpat center dommerip unammineq unitsissavaa taava nalunaarutigineqarluni kina ajugaanersoq. Taava marluk. takunnissimallutik nappaappata. Ja. Taava pointinnanneq nalunaarutigineqartarluni. Ajugaasorlu taamatut aamma ajugaatinneqarpoq. Assiulluinnartilertarput silatussaarnerujussuarlu pilertarluni taamatut aamma pointinnanniunnermut. Asiliinnaq tukkaalluni pisoqarsinnaanngitsoq tassani. Point ersarissuusariaqarmat. Ja. Naa immaqa aajuku adrenalineqarsuarput issiallit aqunniarsaralutik imminnut timertik. Eqqarsaatertik. Taat. Tassa aamma. Naligiinnarmata massakkut pointinnanniunneq pigaluttuarpoq. Taava immaqa dommerit sinaani issiasuusut naliisartut nikuissinnaanngorput. Suaartillugu takusaqarpunga pointimik. Taava ilassarsiussuaq takunnittoqarsimaguni aamma allat tapersiisalluni. Uanga takuara. Taava point taaneqartoq. Taamaalilluni piviusunngortinneqartarpoq. Ilaatigut isit assartarpaat oqarlutik uanga takunngilara. Pointitut takunngilara. 1 minut unammeqqissapput. Nå, 1 minutsigoq unammeqqissapput. Massakkut 12 pointiinngitsumik. Silatussaarneq aallartippoq malunnartorujussuarmik. Ja. Ilimanaq. Iluattaarineq. Unammereerineq oqaluttuassasut. Ja. Naligiittaqattaaratta qasersuarlinga. Sisamariarnikuuvoq, sisamariarnikuuvoq. Tassa aappaa utaqqivaarluni unammisuusoq. Uani assarpoq aappaa periarteqqaartarpaa. Periareeraangat. Ilusaa allanngoraangat taava periarfissamik ammasunik pissarsineqartarluni. Putuseerisaqattaarluni. Aappaa saassussiniaqattaartarpoq. Pointinnarsarluni. Aappaatalu utaqqimaariarluni eqqoriarneq aatsaat pisarlugu. Tassa ilutsi pitsaasut atorneqaraangata pointinnaattoqartarpoq. Ualiu Lana Bengtsen. Nuumminngaanneersoq. Siornatigut Qaqortumi sungiusaqataanikoq. Ikinngutini periartoqatiginikuusuni taekwondomi. Ajugaaffigalugulu. Tamassa ilaqutaasut ikinngutaasut nuannattorsuupput. Ja. Taava massakkut. Tassa ikinngutaasullu tassa assammittaartarput taakani iluaqussaqattaartut. Aanilu tassa ataataata aamma parsiarpaa panini ikinngutaasullu aamma alkaalerikatapput. Tassa ataataata. Ilatsippaa ikanilu aamma pissartanngortoqarpoq. Unammisaqarani. 46 kiiluni niviarsiassani pissartanngorpoq. Minus 46 kilo. Julia Titussen. Julia Titussen ajugaareerama. Ajugaareerama aamma. Taava sorliussimagassannarpoq uani. Minus 46 taava. Bane 2-mi piareerneqarpoq 12-imi. Heidi Skivoli Nuuk. Petra Davidsen Qeqertarsuaq, Kimi Reimer Sisimiut, Christina Fontain Nuuk, Berti Clemmensen Narsaq. Uani. Malou Samuelsen Nuuk, Paninnguaq Efraimsen. Sautiua uani ajugaasut pappialatsigut tigummianngitsoorunarakkit. Petra Davidsen Qeqertarsuaq, Nanortalimmiittussaq, Kimi Reimer Sisimiut, Tungaanimiittussaq. Tassa unammisaqaratik marluk pissartanngorpalupput. Taava massakkut tullinnguuttut ilutsinik, ilinniagassanik, tullinik. Qalipaatinut qiteqqutilinnik ingerlanneqartussanngorpoq. Arnani. Nu er det 12 seniordamer, farvebælter, skal konkurrere mod hinanden. Så det er Unammissussat anguniuteqqaassapput. Kamp nummer 4. Kisimiissimareerluni taava unammissussat tulliit nalunaarutinneqariarpata oqaatigiumaarpakka. Puuti, qujanaq, aggeqqiinnaavarput, aperineqarluni maanna issiaqatiga aamma unammeqqaartarami. Tassa meerarpassuit unammeqataapput. Pinngitsoorneqarsinnaanngitsullu aamma maani tulliuttut, tassa naliliisartut, taakkuunngippammi unammersuarneq piviusunngortinneqarsinnaanngimmat. Aamma aaqqissuisut Aasianneersut annertuumik suliaqarnikuullutik. Ring 2-mi seniorini arnani qalipaatilinni piareersarneqarput. Aappaluttumiissalluni Kirstine Fontain, Nuuk, tungujortumiissalluni Perthe Clemmensen, Narsaq. Tassa Kirstine Fontain, Nuuk, aammalu Perthe Clemmensen, Narsaq, naapissapput anguniullutik. Uanilu siullermik unammiffiup nummer 2-mi. Naapipput. Aamma paasarpianngikkikka. Sorliit tassani naapinnersut. Kunnaamassavarnikut. Taavalu. Tassa Qeqertarsuarmiinersoq aamma Sisimiuniit uani unammipput. Takusinnaasara malillugu. Biiliaatsinni atii ujaaraluarakkit. Taakani fjernsynsskærmimi allassimasut atuaannarpakka. Tassa ukuunerput massakkut unammisut. Petra Davidsen Qeqertarsuaq aammalu Heidi Sivuli Nuumminngaanneersoq. Qeqertarsuarminngaanneersoq. Naa, imaluunniit Qeqertarsuarminngaanneersoq Petra Davidsen taava Kim Reimer Sisimiuneersoq. Unamminnguatsiarpaa uani. Angunniupput. Taakkulu peqarpata tassa Berti Clemmensen Narsaq aammalu Christina Fontain Nuumminngaanneersoq naapissaput. Ring 2-mi Arnannit Seniorerni qalipaatilinnik piareersimaqqunneqarput aappaluttumiissalluni Malu Samuelsen Nuuk tungujortumiissalluni Paninnguaq Efraimsen Aasiaat. Tassa Christina Fontain Nuuk aammalu Berti Clemmensen Narsaq. Uani imminnut naapipput. Siulleq namminneq qinigartik pereeramikku massakkut. Dommerit aalajangigaat pisussanngorpoq. Tankunniusoraaralu soorlu dommerit nittaraat taanna takutissallugu. Tassa tankunnut massakkut takutittussaavaat tassa taekwondomi ilinniagassat tullini ilinniagassat nummer 2 aappaattut tullinnguuttartoq. Tassa arnat inersimasut 18 sinnerlugit ukiullit uani unammillugit aallartinnikuupput anguunniunnerlu massakkut tassa ingerlavoq. Isiginnaartut isaajartuaq. Isiginnaartorpaaluit. Tarnanngitsumik ualiaa inuunikkaluttuinnartussaavoq. Tassa taekwondomi unammersuarnerit massakkut 37-issaaqqooqqaaq ingerlanneqarpoq. Tassa ukioq ataasiaannarluni ukiumi ataatsimi unammersuarneq pinngitsoornikuuvoq. Tassa 1983-imi unammersuartoqanngitsoornikuugami, ukiut sinnaanni 79-iminngaanniit ukiut tamaasa unammersuartitsineq ingerlanneqartarnikuulluni. Massakkut naligiissimammata. Taava tullit siullersaat Chonti massakkut takutinneqarpoq. Tassanilu aalajangiisussaagunarluni assut. Kina eqqortumik naapertuuttumillu ingerlatsinersoq. Taamaattumik maluginassuunarpaat tallit inissisimaneri. 21 nikingalaarsinnaasarmata. Tassami takusinnaasaq malillugu aappaat tallini eqqortumik portussaqartippaa aappaatalu portuallaartumik inissimatillugit. Taanna aalajangiisuunerani. Ingerlapparlu Christina Fontain, Nuuk. Pulaarusussaanngilaq. Massakkut ring 2-mi seniorini arnani qalipaatilinni Aappaluttumiissaaq Malu Samuelsen, Nuuk, tungujortuneersalluni Paninnguaq Efraimsen, Aasiaat. Unammiffik nummer 2-mi. Tulliit. Avalapput Malu Samuelsen, Nuuk. Ring 2-mi aammalu Paninnguaq Efraimsen, Aasiaat. Piareersimaqqunneqarput Aappaluttuneersalluni Heidi Skifoli, Nuuk, tungujortuneersalluni Kimi Reimer, Sisimiut. Tikkunngooq. Tassa aajuku Malu Samuelsen, Nuuk, aammalu Paninnguaq Efraimsen Aasianninngaanneersoq maani angerlarsimaffimmini unammilluni aallartippoq. Uani Paninnguaq Efraimsen Aasianneersoq tungujortumi nikorfaffimmi aallartippoq. Uanilu aamma akunnattoorpoq. Aappaalu akunnattoorani ingerlavoq. Akunnattoorsinnarluni massakkut naammassivaa. Taava massakkut tassa tamarmik nalilisartut aalajangigaannik John T. Takusittussaavaat pissutigalugu aappaata sungaartuinnarmik imaluunniit sungaartumik seqinniusaamik qiteqquteqarnera pillugu taanna qulaatussaannginnamikku. Tassa periarfissatuarilerpaat massakkut John T. Kisimi takutinneqarnissaa. Tassa uku atisat immikkut aamma akuerisaapput. Tamarmillu unamminermi allanngorartuunngitsunik assigiaanik unammissuteqartarneq aamma malittarisassiuunneqarnikuulluni. Taakkunularsuaq tamakkerlugu unammisartuni peqqussutinngornikuupput pinngitsooratik taakkua pigissagaat. Tulliani veteranini angutini qalipaatilinni piareersimaqqunneqartut Paavi Kielsen, Nuuk, Robert Fuldal Maniitsoq, Nalunnguaq Lyberth Qeqertarsuaq, Silan sulisarneq, Arne Mads Paulussen, Qaqortoq, soqutaarpianngitsut isikkoqaraluartumik pingaaruteqartorujussuusarput ilikkarnissaa soorlu. Imannak allorasaarluni tummartannginnissaq. Ja. Nipikittunnguamik natermut tuttarluni pineqarnissaa taava aamma ilutsit, siumut sammisut walking standimik taaneqartartoq aammalu L-stand. Aamma immaqa sitting stand, aamma Ring 2-mi, frikappertussat arnani qalipaatilinni, plus 75 kiiloni. Torneqartarnissaa. Christina Fontain, Nuuk, Petra Davidsen, Qeqertarsuaq, kissasseqquneqarput. Massakkut aalajangiineq pigaluttuarpoq. Uani akunnattoortoqarnikuunera pissutaasinnaagunarluni immaqa ajornannginnerusumik aappaata ingerlaqqissinnaanera immaqa qulakkeerneqarsinnaassasoq. Aamma aappaalu uppaluttarsimanera takuneqarsimassappat, uppaluttarsimassappallu immaqa aamma aalajangiissuaqataasinnaasarluni. Aappaat immaqa ilimagikannerarpaa akunnattoornikuunini. Ataalluaqqinnikuunini pissutaasimasinnaassasoq. Ajorsassagaluaruni suna pissutaasimasinnaanera ilimasuutigereersinnaasarlugu. Tassa uani ilimagineqaqqikkatsinut ingerlasoq. Aappaa Malus Samuelsen, Nuuk. Uppaluttorluni Malunut taama akunnattoorluni aallaqqaataaninngaanneeqattaareernikuunini akisunaarpaa. Taamaalillunilu finalemi angutinngitsoorluni. Tassa angunniunneqarnissamut ingerlaqqinngitsoorpoq, uanilu ingerlaqqippoq Malu Samuelsen Nuumminngaanneersoq. Ring 2-mi massakkut sassartussat arnani qalipaatilinni Heidi Sivoli, Nuuk, Kimi Reimers, Sisimiut tungujortuneersoq. Veteranit qivialaarpagut. Veteranit aallartereersimapput. Tassami taakkua eqqaariikkattutut unittuunnginnissaq pillugu aamma unammersuarneq ingerlaqqittalernikuulluni. Taakkua amerlanerit meeqqaminnik tapersersuillutik. Ilaatigut peqataasalernikuusut eqqaamaniarpara. Aamma ataata imaluunniit anaana peqataasariaqarpoq tapersersuineq takutinniarlugu. Aamma taanna sunniuteqarlualaavittarpoq tapersersuineq aamma angajoqqaanit takutinniarneqartarmat. Aammalu uggarsaratik ingerlallualivittarnikuupput aajuku kingusinaartut taaneqarsinnaanngillat pikkorissorujussuupput. Aana ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu ingerlaqataarujuilertarput. Alutornartaqaaq aamma taamani. Ring 2-mi arnani qalipaatilinni piareersimaqquneqarput Christina Fontain, Nuuk, aappaluttuinnarluni, tungujortuinnarluni Malu Samuelsen, Nuuk. Uani tassa angunniuttut ukugunarput Robert Futter, Maniitsoq, aammalu Nalunnguaq Lyberth, Qeqertarsuarneersoq. Angunniupput tassanilu ajugaasup naapissallugu Pavia Kielsen Nuumminngaanneersoq. Aammalu unamminerup tulliani aamma angunniuttussat tulliit tassaapput Barnabas Karlsen Qaqortuminngaanneersoq naapissallugu Bent Brønlund Nuumminngaanneersoq. Tassa ippassaq taakku marluutut misilitsikkapput qernertunngorput. Barnabalu Bent. Nå, tassa taakku aamma qernertunngoqqammersoq unammersuasapput. Tassa kisianni eqqaamanarpara. Misilitsikkaangamik kingornalaani, misilitsinnginnermi suli bælti qalipaat atugaaq unamminermi atorneqartarpoq. Barnabas Qaqortumiunngornikuuvoq. Massakkut sassarneqarput Barnabas Karlsen, Qaqortoq, aappalaartumiissillugu. Ilaginnikuugaat. Bent Brønlund, Nuuk, tungujortumiissillugu. Qanorujussuanngorpoq, 183-imi aallartinnikuuvoq. Comeback-eqqit. Tassa unittoortartillugu aamma Atletibaani aamma periarfissaqattaasut aamma sungiusaassusaaleqineq pissutigalugu unittoorneq aamma pisaqattaarnikuuvoq. Tassa taama massakkut unammipput. Marluullutik. Ippassaq tunnguu. Misilitsissutertik. Unammissigigaat takuneqarsinnaavoq. Qalipaatilinnut tulliit ingillerpaaq. ingerlaqatigiiaqqissaarput allat misilitsinnikuugamik. Ippassaq qernertunik qiteqqutitaarnikut. Qularnanngitsumik unammersuarneq pereerpat qernertunik qiteqqutissartik atisinnaanngorumaarpaat. Ja. Angusaq taanna aamma ima nuannersorujussuuvoq qernertunik qiteqqutitaarneq. Immikkut misigisassaasarpoq. Taamaatissaannartumik misiginangajakkami. Naa, ilaatigut pingaartorsiortorujussuusarpummi. Ilaquttat ilanngutsit. Tassa. Juullikort. Tulli taakku aalajangerneqartut dommerit qinersineq ajorput. Uku teknikkikkut makitsisarput. Uku atortut atorlugit makitsisarput. Inuinnaat aalajangiineq ajortut makitsisarput. Maskiinarut. Maskiina. Taava aappaa akinnattoorpoq. Ikusinaalernerpaa aappaa tammarpoq. Aappaa aamma tamatuma imminut qaliutitaarpoq. Akinnattoortorsuanngorput. Tassa tamarmik kukkuluttoqattaarput. Tassa tamarmik. Tamarmik eqqaamasaat. Assigiinngitsunnaapput. Eqqaamasaat tamarmik ajutoorunarput. Aappat sunnerunaramiuk. Tassa qanoq pillernerinnarmi tammariasaartoqarsinnaasarpoq ilaa oqaluttuareerpat aamma tammartoorluni aamma taamaammartarpoq. Nalilisartut aajukua eqqumiikkaluamik nalilinnartussanngorput. Nalunalaartorujussuulluni qanoq kukkuluttorneq pisimassanersoq. Uani kukkuluttorneq annikinnerusumimmat Barnabas Skovlsen Qaqortuminngaanneersoq pissartanngortinneqarpoq. Immaqalu immaqa naanera ajunnginnerusumik naasimammagu. Finalimi annguppoq. Finalimi annguppoq Barnabas Skovlsen. Uanilu anguunniuttut. Ring 2-mi ingerlaqqippoq. Kielsenip Nuumminngaanneersup naapilerpaa. 1 minut anersaartoqarpata. Nalunnguaq Lyberth Qaqortuminngaanneersoq. Tassanilu Barnabas Skovlsen naapittussanngussallugu. Malu Samuelsen, Nuuk. Uani niuersaqqat unammiffik nummer 2-mi. Unammisut malinnaaffigeqqilaariartigit. Tassanilu unammisut. Malu Samuelsen Nuuk finalimi anngippoq. Taava finalissavaa Heidi Sivoli. Skivoli. Sivoli. Sivoli. Nuumminngaanniit, tamarmik Nuumminngaanneerlutik finalissapput. Karl Løvstrøm Aasiaat, Suulunnguaq Inuusuttoq Aasiaat. Imaattoq. Malu Samuelsen. Finalimi annguppoq. Nuuk, Erneq Nielsen Nuuk, Gunnalaat Markussen Qasigiannguit. Massakkut ring 2-mi arnani pissartanngorniussapput. Aappaluttuinnartoq Heidi Sivoli Nuuk, tungujortuinnarluni Malu Samuelsen Nuuk. Niuersaqqanik taasooraluarpakka arnat. Uani pissartanngorniutivilerput. Pissartanngorniutivut malinnaaffigilaariartigit. Taakkua pissanganarnerusaramik nunatsinni kina pissartanngornersoq. Tassa uani GM-imi taaneqartumi massakkut ingerlapput, koppi. Ja. Ingerlakkunnaarnikuuvoq. Ring 2-mi frikampertussat arnani. Ultimik pissartanngorniutivinni qalipaatilinni plus 75 kiiloni. Ippassaq piareersarneqarput Kirstine Fontain Nuuk, Petra Dahl Qeqertarsuaq. Meeqqat børnekoppini. Piareerpata ring 2 sinaanut misissortikkiartussapput. GM-imik taaneqartumi unammersuartinneqartartut. Uku massakkut arnat finalerput. Tamarmik takusinnaavakka qiterutimik qalipaataani tullissartik tulleraat. Aamma ilimanarpoq nunaqqatigiikkami sungiusaqatigiikkaangat inissisimanertik, tassami ikioqatigiittarsimassapput, una maani qanoq ittarpa, aappaa nassuiaatilaarlugu imaalagit pitsaaneruvoq, una kusanaq teknik imaappoq. Haalis Kivulip qularnanngilaq anguniarsimassavaa siulimi. Kusanartumik isigisartakkani ilinniarfigisimassallugit. Aamma soorunalimi Malu Samuelsen aamma taamatut aamma siulimi aamma ilinniarnikuullutik. Ring 2-mi frikampertussat arnani qalipaatilinni plus 75 kilo, Kirstine Fontain Nuuk, Petra Davidsen Qeqertarsuaq, misissortikkiartulaarlik. Tassa utaqqineq taanna nalilersorneqarneq pissanganarnerpaaq ilaanniittut uanga isigisarpara. Sivitsortooraangat tassa immaqa nalornisuarneq pileriasaartarpoq. Aamma soorlu eqqarsaat ingerlarsuunalertarami, tullimmik ingerlaarujoornermi eqqarsaatigisariaqannginnami nammineq, tassa eqqarsaat friataarneq ajorami, taava uani utaqqinermi immaqa imaappunga, ja, immaqa kukku, immaqa imaasiut unammisara taamatut. Eqqarsaat suna tamaat qaffakaaleraangat pissanganarnerpaaq isigisarpara. Balanceera immaqa ajulaartoorpoq. Eqqarsaaterpassuit tassaniileriasaartarpoq. Takusoortippara immaqa taanna. Tassa qiteqqutaa malillugu qulaatussaannginnamik taamatut aamma inissaqqipput John T. aappassaaneernerani pisussanngorlugu. Tassa takorannersaartarput kusanartumik inisseqqissaartarneq. Nukittussaq, aalajaappasinneq, qissimarpasinneq, tamannguisa tamaasa maluginiartarpaat. Nikorfanermi inissimaneq. Massakkut pisussaarneqarput Rasmus Suersaq Aasiaat, Qaarputsiannguaq IP Sisimiut. Seniorini qalipaatilinni angutini. Tamassa pissangattunnguaqarpoq. Immaqalu kisianni nunaqqatigiit unammigaangata immaqa allaanerulaartarluni. Kisianni tassa soorunami uani ilaqutaasut ikinngutaasullu atuaqatigiiaalluni. Pissangasarpoq. Tassa uani. Paasiliivipparput kina Kalaallit Nunaanni pissartanngornersoq arnani qiteqqutaa qalipaatilinni. Uanilu tassa pissartanngorpoq. Tungujortumik nikorfasoq tassaasorlu. Malu Samuelsen Nuuk. Ring 2-mi arnani qalipaatilinni pissartanngorporlu Malu Samuelsen Nuuk. Ilaqutaasut ikinngutaasullu angajoqqaat ilaallu ilanngullugit tamaasa pilluaqquagut. Pitsaaqqaat pikkoreqaat. Qissimarpassuussamillu misilittagaqartutut unammipput. Siunnersorluarneqarsimaqaat, siunnersorluarneqarneq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Unamminnginnermi tamakkua soorlu unammisut pissulersorluni imminut naaperujooqattaarneq klubberisami pisarpoq. Eqqissimanissaq anguniarlugu. Angutit. Taava takusinnaavarput kiinnersortoorneq kukkungajavinnermi kiinaq allanngortilaartarlugu. Aa, usimaana imaattussaavara. Taava inissitassaq inissinnginnerani inissipallalaaginnarlugu. Ja. Immaqa assut perialernermi, perialerneq tamaasa soorlu anaasineq, tillussineq, suna tamarmi teknikkit aallartiffeqarput naaneqarlutillu. Tamaavimmik Soorlu nikerialerama tullissaanut asiliineq talikka aqqarsinnaanngilakka, asiliineq quullarsinnaanngilakka. Tamarmik aqqutissaqarput, tamarmik inissaqareerput, teknik tassa ajunngitsoq atortagassaaq. Uani sorlerpiaanukua unammisut uani? Angut inersimasut qalipaatillit. Ring 2-mi arnani sassartussaq frikampimi minus 57 piareersaqquneqarpoq Heidi Sivuli, Nuuk, aappaluttuussaaq. Aamma una naasimassaaq. Tassa uani inersimasuni qalipaatinik qiteqqutilinni pissartanngorniunneq aallarteruttorpoq aamma unammiffik nummer 1-imi. Nummer 1-imi taasartakkatsinni aamma aallartaqarpormi. Uanilu tungujortumik inissimasoq. Soorlu. Taasavaat mikrofonikkut taariarpissuk. Kukkoqinagatta. Finalertussallu sølvini veteranini angutini. Qalipaatimik qiteqqutilinni sassarneqarpoq. Aana. Soorlu Qaaqqutannguaq Aipi Sisimiuniinnarsoq. Unammisaminut Rasmus Schwarzimut Aasianneersumut unammisimassannguatsisartoq. Tassanilu Qaaqqutannguaq Aipi Sisimiuniinnarsoq pissartanngorluni. Qaaqqutannguaq. Qaaqqutannguaq Aipi. Uani Sisimiuniinnarsoq anguppoq, imaluunniit anguniuteqqinnissamut ingerlaqqippoq. Taava veteranit uteqqilaariarta. Massakkut finalerlutik aallartipput veteranit. Angutit qalipaatillit. Massakkut veteranit. Pappilissanuku tammaqattaarigut. Barnabas. Tassa Barnabas Karolsen Qaqortuminngaanniit taavalu Sungaartimiippoq. Qeqertarsuarneersoq Nalunnguaq Lyberth unammillugu. Taanna Aappaluttumiit. Nammineq aalajangiikkaminnik tulligassartikkereerpaat. Aamma tassani eqqaasinnaavara qiterutimik qalipaataani killiffimmi tulli takutinngikkaanni pointinut apparsaataasarpoq. Aap. Soorlu asiligooq aappaluttoqaraanni aappaluttumoortoq tulleq takutinneqarnissaa orniginarnerpaasarpoq taavalu pointeqarnerpaasarluni soorlu uarangi. Taava qorsoqaraanni soorunami qorsummoortoq tulleq takutinneqarluni. Taamatut siullermik akunnattoorsimagaanni tassa iluarsariartarpaat unammeqqinnissamut taanna akunnattoorutitigut. Massakkut uarang eqqarsartilaanni soorpinerpoq tammariasaarama. Massakkut. Uarang. Aappaluttumoortoq. 29 periarneqartoq. Taanna 29 periarneqarnerata pissutigivaa. Koreami pisuinnaat sorsuttartoqatigiit 29-issaanni taekwondo ineriartortinneqarmat. Tamarmik kukkupput. Saappa aamma akunnattoqqippok. Unammilluinnarlugu qinikuullugu. Taava tassa unammersuarnermi taamatut tammartuusinerit periasaartarput. Ai, marluullutik akunnattoornikuullutik, tarnapa kingulliulluni akunnattoornermi aallarteqqippoq, aappaata qanormaa ateqarpa? Barnabas Carlsenip. Naamik, aapa. Nalunnguaq Lyberth. Nalunnguaq Lyberth. Qeqertarsuarminngaanneersoq. Naareerpaa. Tassa iluarseriarlugu tamarmik naammassivaat. Tassa nalilertussanngorpaat. Utaqqilluni taamatut naanikuullugu. Pissangalluni sajulluni 30 ilanngullugu siuleraangata. Frikampertussat qalipaatilinni plus 75 kilo. Massakkut sassaqquneqarput aappaluttuinnarluni Petra Davidsen Qeqertarsuaq. Tungujortuinnarluni Kirstine Fontain Nuuk. Tassa paanerit frikampit aallartikkaluttuarput. Uani takulaariarlugu inersimasut qalipaatit. Veteranit pissartanngortitsisut ikkussinersut. Aajuku paasilerparput. Heidi Simuli tikkertikkiartulaarli. Uanilu Qeqertarsuarneersoq Nalunnguaq Lyberth. Nunatsinni veteranini. Qalipaatilini. Qalipaatilini pissartanngorpoq. Taava unammiffik aappaanut nooriarutta takusinnaasugut sukataarninngaatialaakasik aallartereersimavoq. Qalipaatilini qiteqqutilinni pissartanngornermi pissartanngorpoq. Nalunnguaq Lyberth Qeqertarsuaq. Unasimussaqqaarput. Ja. Finalimi Petra Davidsen Qeqertarsuaq unammivaa Kirstine Fontain Nuuk. Taava Petra aappaluttunik kamperiteqarpoq, Kirstine tungujortunik kamperiteqarluni. Taakku arnat qalipaatillit plus 75 kiilut pissartanngorniutivinneq finale ingerlatinneqarpoq massakkut. Soorlumi nikorfaffimminni paarlagassi imaluunniit taamatut unitsitaaginnarsimasut? Taamatut unitsitaagami. Tassa aallartikkami. Tassa nassuiaappaa aajukua tillussigaanni utertinneqartassasoq taanna assaq tillussisoq. Imatut akimut tillusseriarneq taakku atorneqassanngitsut. Ilisimajuunnaartitsiniarnermi tillussoqartassanngitsoq, sapillatsisoqassanngitsoq. Pointinniutaarnermi tillussassut aammalu. Tassa uani ilisimajuunnaartitseqqusaanngimmat. Kusanartumillu pointinniarneq ingerlanneqartartussatut, ingerlanneqartarmat taanna takuteqquneqartarpoq. Soorunami ilaatigut masukataartoqaleraangat sakkortuarsuarmik pileriasaartarpoq. Ja, aallaqqaammut immaqa eqqissimanerusumik ingerlarsoriarlutik, eqqortilaaraanni, uumitsallit. Immaqa sakkortunermut aamma aamma aappaa sakkortunermut keraarlugu kiisa naggataata sakkortoorujussuarmik unammiseqaleriataarsinnaasarpoq. Qeqqani nikorfasuusoq dommeri, ja, kampleder, ja, ajorisimanngikkanngagu taava aappaat aamma misilillugu. Ja. Taamatut pineq aallartittarpoq. Soorunami pointit annerit orniginartinneqartarpoq soorlu kiinakkut eqqivineri pointeqarnerusarami inersimasuni. Inuusuttunilu. Inuusuttuaqqat. Taava. Naqqatigiit isimmitsivoq. 2 minut ingerlareerpoq. Tassa sukataalaarnersuaq uani erserpoq. Pikkorissartarput silatsuallaqqissaartuartarput siunissami. Taamatut unammipiloorneq sukataarnerujussuarmik pigaanni aamma qasusoortoqartarpoq. Uani sukataarnerujussuarput pivoq. Qasusoorneq taanna allaat. Tassami silaannassaarutut ilaatigut peqarmat imaluunniit missumik nukissaarutut periataartarmat. Taakku Qanoq qasiaatineq aamma tassani takuneqarsinnaasarpoq soorlu. Nalinginnaasorujussuuvoq, qanoruna. Qasiartuaarniuk oqimaalliartuaarniuk immaqa isimmitsineq tukkaaneri qiteritik ataattoortaqattaariartuaarlugit. Inuit piareersarluarsimaneq pissutaatini qasujaanni soorunami pisarpoq. Tassa ima timersuutitsinnit pisariaqartittatuaq qasiaanissamut atassami. Imatut maratonnertartuusariaqanngilagut 2 minut taakku, 2 gange 2 minut pisariaqartipparput kisianni. Tassa aajuku unammineq immikkoortut siullermi naligiissimapput. Naligiittutut taakani fjernsynsskærmi erserpoq. Tassa siunnersorneqarsimassapput. Jannik, taama assiinermi immaqa qiteqqutaa qulaatigut eqqoriaraluarlugu assertinnikkut atsinnerusumik toriasaartoortarpoq ilaanni Nioq Aggersoq. Immaqa taama perianngikkaluarlugu taamatut tuttarluni. Uani qutsissuk periaraluarpoq kisianni ingerlaannartuarpoq. Tassa kisianni tassa taekwondomi taamatut unamminermi aamma eqqaaleqartarpoq kontrol, tassa aqussinnaasamik ingerlanneqassasoq. Taava massakkut oqaqattaarput tui isumaqarpoq advarsel. Taamatut pingasut pineqaraangata soorlu. Nat uppissimagaanni, baaniminngaanniit anillassimagaanni imaluunniit timi eqqerfissarinngisaatigut eqqivisaqattaaraanni pingasoriarluni tunisikkaanni, minus 1 pointinnattoqartarpoq. Ilanngasoqartarpoq. Pointininngaanniit. Pointimik ataatsimik. Ilaanni qajaniatukkullaasaramik immaqa eqqoruminartutut isikkoqariarlutik ilaanni eqqoruminaasinnaasarlutik. Taava tassa sianiinaariniarneq uagut kapaatitsinermi aallartittarpoq qanoq ilillugu eqquiffissaq ammartinnarsariaqattaarlugu. Uloriasutsiniaqattaarlugu. Tassa unammisitsup qeqqaniittup tappiffigilluinnartussaavaa eqqunngitsuliornerit. Eqqumaffissat arlaqartarput. Ilaanni alannguaniittutut ittup iluatsitaarnarneqartarami. Dommerit kamplederiap takusinnaanngisaaniittut. Taava takunngikkaanni aamma unitsisoqarsinnaaneq ajorluni ilumut taamaattoqarnersoq. Uanilu Christine Fontaine, tassa Nuumminngaanneersoq. Arnani frikampimi qalipaatilinni plus 75 kilonik pissartanngorporlu Christine Fontaine, Nuuk. Nuannaarnerup piani ilaatigut aamma aliattattoqartarpoq. Immaqa ilimaginngisamik ilungersorsimanerup kingunerani. Naa, aamma aalassassimaarnissaqaaq tukkartilluni, Femtome, arnani. Tilluartilluni, qasilluni, assoroorluni unikkaangat angusaqarluni. Niuersiararsuulli Qaqortumut aallartippoq. Qaqortumi tassami sungiusagarinikuuarput aamma tassa. Piumassuseqarluartuuvoq. Aamma Nuummiilerama nangissimavaa aamma taanna. Aajuna Heidi Sivori minus 57 kilonik qalipaatilinnik arnani unammisaqarnani etsinngorpoq. Taanna. Ii, aatsaat paasilaak aamma illuaniittaqarpoq. Pappilis illugiaa. Qupperneq taasinermut ajaasaqattaarpoq. Tassa kampdommut allassimasuugaluarpata ilisarnartorujussuussagaluarpoq. Aamma aajukuugaluarpoq kisianni immikkoortut allattorneqannginnami. Uani annguunniut kisimi taamatut inissitsersimammassuk. Taava uani inersimasut. Angutit qalipaatillit. Qalipaatillit angunniupput. Senior herre farvebælte. Aiko. Unammipput Rasmus Sversaq Aasiaat. Una angutereernikuu. Qaaqqutsiaq unammereerpoq. Qaaqqutsiaq taava massakkut unammipput Karl Løvstrøm Aasiaat unammillugu Suulunnguaq Inuusuttoq Aasiaat. Aasiammiuinnaallutik. Taava aappaluttumiippoq Karl, taava sungaartimi Suulunnguaq. Oqarsinnaavoq ikinngutigiit aamma tassani sungiusaqatigiittartut imminnut unammipput. Tassa uani aappaattut qiteqqutaa malillugu John T. Thulesen siullerpaartaat unammissutigilerpaa takutinniarlugu allaanerusumik kinaami kusanarnerusumik takutissinnaavaa. Saapami taava qappasinnuuvoq. Nukiit taanerusut, inissittarnerit taanerusut atorpai. Nalunngereersimavaa unammissassani qanoq inissimasoq, taava eqqissimasorujussuulluni takutassani takutippaa. Ammaanersuarni qaquguna pisussatut. Arfineq-marlunut. Iluu arfineq-marlunut ammaanersuarneq maani pisussaajumaarpoq. Aamma soorunami aamma ataqqinaammik ilaasortanngortitsisoqartussaavoq. Aammalu eqqaanialaartussaavugut. Ingerlaqqippoq. Issa. Ja. Uku aamma tulliit eqqarsaatigalugit imminut illersornermut immaqa attuumassuteqarpallaanngitsutut isikkoqarsinnaagaluarput. Kisianni taakku timeq utikajaaginnavikkaanni teknik taakku pisaqartaartakkagut arlaannik ajortoqassagaluarpat taava teknikkikujuit timitta tiginikuugaangaaramikkit eqqarsaqqaarnata iliuuseqarsinnaavugut soorlu imminut illersoriasaarluta. Atuarfimmi sulipput ilinniakkatut. Soorlu taakku Sisimiormiut, atortussaanngikkaluarlugit ilaatigut ilisimasaqarnermi arlaannik piartornermi. Ilinniagassanik ilaaginnarput. Massakkut aamma takutippaat John T. Saappat immaqa qulakkeerneqarnikuuaa siulleq naammassillugu pereernikuugami aappani unittoornikuummat eqqissilluni kukkunani naammassiguuniuk taava qulakkeersinnaasallugu maani angunnissani. Taakku tulliit soqutaarpasinngitsoorlutik iluamik assoroorluni sungiusaraanni sanneqqaseqartarpoq. Tassami sanneqqalluni, qasilluni, annertukkarluni. Taamaappoq utikaatsitsisarnikuuvugut aammalu sungiusaasuunitta ullormut taamannariaannaq. Nunani allani unammisartuni piumasaqaatsini pitsaanerpaamik angutinniarlugit ilungersortittaqaatigut assut taamani. Ippassaq nukappiaqqat frikampersimasut arfineq-pingasunni qulit tungaanut ukiulinni minus 145-niittut. Medaljiannanngitsoq Nikut medaljassatigut massakkut tigussavaat. Qaqiartoqquneqarput nummer 3-tut inissisimasut Maana Ankersen, Nuuk, kiisalu Inunnguaq Motzfeldt, Nuuk. Taava nummer 2-tut inissisimasoq Ivan Djurhuus, Nuuk. Taavalu pissartanngorsimalluni Isaias Berthelsen, Sisimiut. Sungaartimiinnikoq Kenneth Djurhuus, Nuuk. Seniorinilu angutini qalipaatilinni qitequtilinni unammeqataasussat suli tikinngimmat semifinalertussat ingerlatiinnassavagut massakkut. Sassaqquneqarpullu Qaaqqutsiinnguaq Karl. Taekwondomik pissartanngorniunnerit ukuninnga aningaasaliiffigineqarput KJ Greenland A/S Construction aammalu Greenland Taekwondo Federation. Carl Løvstrøm, Aasiaat. Massakkut bane 1-imi takusinnaavarput Qaaqqutsiaq IB Sisimiut aappaluttumiippoq. Unammivaa Carl Løvstrøm, Aasiaat, sungaartimiilluni. Carl Løvstrøm Hwanghyutullerpoq, qorsummi pisassanik tulligassani, taava Qaaqqutsiaq Suersaq sungaarteqarami sungaartumik pisassani tullerpaa. Tangkutsul. Tassa aajuku ulloqeqqanngilaata kingulliit taakkua naammassippata ulloqeqqanut unillatsiassuugut. 22. Tassa qitoritikinneq nalisaminik tullertitaasinnaannginnami. Tassa tullertitaapput. Tiarneq pisussanngorpoq. Ukua naammassiniartullu unikkallassuugut taavalu marloqeqqata missaani marloqeqqanut aallarteqqinnissarput programmi malillugu naatsorsuutigaarput. Ja. Taava unnummut arfineq-marlunut ammaanerseerumaarpugut. Taava periarneq dommeri oqaasigisartagai tamarmik isumaqarparput. Taliup tusarnaarpusi kingorna. Taava oqareerpunga soorlu 22-lissasi. 22, tumpe, taava piareerpusi, 22-lilerpusi, siitsoq, aallartippusi. Taava tullinngaanniit. Taliup tusarnaarpusi, kingorna. Taava show. Utaqqisinnaanngorpusi. Bane 1-imi unammisut naammasseriarpata ataatsituanut pausilaarumaarpugut. Marloqeqqata tungaanut pausilaarumaarpugut. Ingerlaqqippoq Carl Løvstrøm, Aasiaat. Taamaasilluta ulloqeqqanut unillatsernissarput massakkut isiginnaartunut qujagallarpugut, marloqeqqata missaani aallarteqqikkumaarpugut, ateqarpunga Christian Isaksen. Uanga Puuti Mikaelsen. Tassa unammersuarneq aallartillualaarpoq. Marloqeqqanut aallarteqqissuugut. Marloqeqqanut ualimut arfineq-qeqqata tungaanut ingerlanissarput naatsorsuutigaarput. Taavalu unnummut ammaanersorneq taaneqareersut arfineq-marlunut piumaarpoq, taanna sioqqullugulu aallakaatitsineq aallarteqqaarsimanissaa naatsorsuutigaarput. Tassa pissanganersi TV-kkut isiginnaartut marloqeqqanut nangeqqikkumaarpugut, ilaqutariit ikinngutaasut, aanakkut aataakkut, ningiukkut ittukkut, ilaat ilanngullugit isiginnaaqqinnissassinnik tikilluaritsi. Massakkut tassa aallarterialanngoqqippugut, tassa unammersuarneq nangillugu isiginnaartut aatsaat malinnaalersut, immaqa periarfissaqalertut aatsaat malinnaalersut. Tassa massakkut nunatsinni pissartanngorniunneq Aasianni ingerlanneqarpoq. Aasianni eqqaamasara malillugu sisamassaat nunatsinni pissartanngorniunneq maani Aasianni ingerlanneqarpoq. Tassa ukioq manna naatsorsuutigivaat imaluunniit kiitit ima 120 peqataasussatut nalunaarnikuupput. Siullertut ippassaq unammipput meeqqat niviarsiaq Tukappiaqqallu ukioqatigiinnit immikkoortunut marlunnut avinneqarnikuusut, tassa qulit tungaallugu ukiullit aammalu quliniit 18 angullugu ukiullit imaluunniit taakku ilanngullugu ukiullit ippassaq unammisinneqarmata. Taava ullumikkut juniorit, seniorit, veteranillu tassa siullermik ilinnikkaminnik aaqqissuussaassaqartunik taakkuninnga unammipput. Taakkulu massakkut nangeqqissavagut tassa niviarsissani, arnani, nukappissani angutinilu unamminerit ingerlanneqartussaapput. Siullermik aamma taakku sølvit ingerlatissavagut. Sølvillu peraappata paalluni kampit ingerlanneqartartussaallutik uani unammiffiit immikkoortut marlunngorlugit atorneqarput. Immikkoortumi siullermi uani etsimi taaneqartumi unammiffiup nummer 1, aappaanilu nummer 2. Uani tungujortumik nikorfasussaq etsimi tungujortumik aappaluttumillu qeqqani taasartagaanni tassa inissimavoq massakkut tungujortumik taaneqartartussaasumik Sumaartoq imaluunniit Seqiniusaaq natermi ersippoq. Paatsoortoqaruna maanuna, paatsoortoqartarsinnaammanuna nassuiaqqilaariga. Taanna Sumaartunngorlugu, Seqiniusaanngorlugu inissisimammassuk tassa nateq unammiffik tungujortuummat. Tassa unammineq piareeraluttuarpoq ilaatigut naliliisartut imminnik suliarinissaminnik aaqqissuussamik sorlermi qanorlu ingerlatsinissaminnik oqaloqatigineqareerput taamaasillutillu aallarteriaannaallutik. Tassa suliassaq amerlanertigut unammisussat siornatigut pappiliaannik agguariarlutik makitsinerit kikkut unammiumaarnerit kikkut anguniullutik naapeqqaarumaarneri makitsissutigineqartarnikuuvoq massakkullu elektronikkimik atit taakkua qarasaasiatigut tuulaarinnarlugit qarasaasiatigut makitsisoqartalernikuulluni. Taamaasilluni immaqa naamiittaallugu taasinnaasut isornarsinnaasullu pinngitsoortinneqartalernikuullutik. Tassa maani, maaniittarnera Aasianni nuannersorujussuusarpoq. Takusinnaasatsigullu meeqqat aamma maani atuanngiffeqartut ukiaanerani atuanngiffeqarnerup nalaani maani aaqqissuussineq nalaarniarsarisimavarput ilaatigut oktoberip naajartornerani pisarnertut pisarnera siuartinnerullugu ulluni makkunani aaqqissuussineq ingerlanneqarluni. Tassa meerarpassuit atuarfiup piumasaqaataa sukanganerulernikuummata taava taanna iluatsitaartariaqarnera avaqqunneqarsinnaajunnaarnikuulluni. Nu Grønlands Mesterskaber i Taekwondo arrangementerne skal starte igen om lidt. Vi skal starte med tuld, altså såkaldte pattern på engelsk. Mønster. Vi skal starte med. Det var fjerde gang, som arrangeres GM her i Aasiaat. Det er altid sjovt at komme til Aasiaat. Det er også en stykke stort arbejde, man skal udføre, som arrangøren har arbejdet med. Massakkut tassa isiginnaartut, qilanaartut, isiginnaagassaminnik immaqa pissanganarsinnaasunik, aammalu immaqa alutornarluinnartunik aatsaat takutittaqartarnissaannik takorusullutik. Maani isiginnaariakaasut takkussuupput. Ilaatigut sumut tamaanga qiviaraangamik takusarpakka. Ilaatigut qangatsanngorpoq. Taekwondortartutut ilaatigut ingerlaqataanikkut assigiinngitsunik pissuseqarlutik peqataasarunnaarnikut eqqaasasaqartarunarput nuannivissunik. Tassa 1980-ioqqooqqaaq maani Aasianni aallartinnikuupput. Kukkuallaanngikkuma tamassuup missaani aallartinnikuusoq eqqaamaniarpara. Kisianni maani nilluttorserneq iluatsillugu maani aaqqissuisoqarpoq. Tassa ukiut marluk qaangiuppata nunatsinni taekwondo kattuffia, Greenland Taekwondo Federation, soorlu Grønlands Taekwondo Forbundimik taaneqartarnikoq. Ukiunik 40-nngortorsiuisussaajumaarpoq pilersinneqarnerminiit. Tassa sineriammi illoqarfiit tamarluinnarmik peqatigiiffeqarnikuupput. Qaanaaq tikillugu. Maani kitaani illoqarfiit tamarmik. Aamma nunaqarfiit arlallit peqataasarnikuusut eqqaamaniarpara. Kisianni tassa tamakku oqaluttuaatitsinni inissimaannarnikuupput. Tassa siulersuisut pikkorissut ilaanni atuukkunnaaraangata imaluunniit peqataajunnaaraangata uummaarissuseq tammakartuussarpoq. Nangitseqqittussallu ilaanni immaqa ajornartorsiutaasartik. Uani qernertullit. Tassa nunatsinni massakkut sungiusaasutut inissisimavoq Angutinnguaq Titussen. Ulapsussaqartannguatsiaqaaq aamma maannakkut unammisut malinnaaffigisussaavaat meeqqaniit immaqa inersimasunut. Siunissami nunarput sinnerlugu unammisartuutigineqarsinnaasunik ilaatinaatussaavoq. Tassami tamatta ilaanni siunnersuuteqartarpugut immaqa pikkorilluinnartumik takugaangatta siunissaqarluartarpugut ilaanni ilimasuutigileraangatsigu taava siunnersuutigineqartarluni. Tassa uani unammisut qalipaatilinni unammineq ingerlanneqarpoq unammiffik normu 1-imi. Tassa uani anguunniunneq, finalimi anguunniunneq ingerlanneqarunarpoq. Kukkuallaanngikkuma Kenneth Djurhuus unammisaa atia nalunaarutigiga. Uani aappalaartumiittoq. Nerilaasora kinarpianersoq. Kenneth Djurhuus, Nuuk, pissartanngorniutivinnissamut ingerlaqqippoq, unammissavaalu Karl Løvstrøm, Aasiaat. Tassa Kenneth Djurhuus uani anguppoq pissartanngorniutivinnissamut. Aappata atia pissarsiarinngitsoorpara. Tassanilu Karl Løvstrøm Aasianneersoq pissartanngorniutivinnermi naapittussanngorlugu. Taakanilu aqutsisuuvoq Karl Larsen. Qaqortuminnaanersoq, Qaqortumi sungiusaasoq. Sungiusaasup pikkorissorsuaq. Unammisussat piareeqquneqarput. Aappaluttumissaaq Karl Løvstrøm Aasiaat, tungujortumik Kenneth Djurhuus Nuuk. Tassa massakkut sassalerput. Tassa Karl Løvstrøm Aasianninngaanneersoq unammissallugu Kenneth Djurhuus Nuumminngaanneersoq. Aappaata Wong Hiu takutippaa. Aappaata Tang Kunni takutillugu. Tassa namminneq takutikkusutaminnik ingerlatsipput. Aappaata nammineq qiteqqumminut. Massakkut sungiusakkani takutillugu aappaata aamma taamatut. Tassa Wong Hiu qorsunik qiteqqutillit. Massakkut misilitseqqinnissamut tungaanut ingerlattarisarpaat. Taamaasillunilu aamma sungaartumik imaluunniit seqinniussaamik qiteqqutillit aamma taamatut ingerlattarlugu Tang Kunni. Tang Kunni. Tang Kunni. Peqqilerpaa aappaata. Tamakitsinnikkut tassa taanna peqqineqartussaasimavoq. Tusaasinnaasarsi malillugu tassa timip sukariarnerani nipi annineqartarpoq. Soorlu takuneqarsinnaalluni, tusaaneqarsinnaalluni inummut aamma timi sukanneqartartoq manngertillugu. Taanna anersaartorneq taamatut sungiusarneqartarpoq. Asserup pisiniarfinni ilaanni ingerlateqqaarsinnaammat uani nukik suli annertunerusoq piniarlugu nukimmik periarnerup isuani nukik takkutsinneqartartoq sukariarnermik malitseqartartussaammat. Aalajangiisarput, massakkut aalajangigaluarput, taavalu massakkut Aasianni ilimasuuteqarpasillutik assut assaartalereerikatapput. Aammalu tamanna pivoq. Tassa Karl Lystrøm Aasianneersoq uani ilutsinik ilinnakkanik unamminermi ajugaama. Angutit inersimasuni qernertuunngitsunik qiteqqusininni pissartanngorpoq Karl Lystrøm, Aasiaat. Isiginnaartut. Aammalu immaqa TV-kkut isiginnaartut. Tamarmik aamma Aasianneersut tamaani malinnaasut. Takuaat aamma Aasiammioq nammineq angerlarsimaffimmini ajugaasoq. Aamma nammineq angerlarsimaffimmi ajugaaneq aamma immikkut nuannequteqartarpoq. Eqqaamasassanullu ilannguttarluni soorunalimi. Taava massakkut unamminerit allat ingerlaqqilissapput aamma oqaluttuarnissamut soorunami piffissaqalaatsiassooq. Tassa ilaasortarpassuaqarnikuuvoq aamma Aasianni amerlasoorsuarnik. Immaqa aamma sungiusaasussaaleqineq immaqa pillugu ilaanni. Akunnassartik. Massakkut. Kisianni soorunami neriunnartarpoq aamma imminut illersorsinnaaneq. Veteranit angutit 90 kilo tungaanut ukiullit. Iliinnarneqartarsinnaanissaa. Kissaatiginartaqaluni. Tassa ilaasortaani akikitsuararsuuvoq. Tassani peqataassapput Bent Atisalli pisiarissigaanni aamma. Aammalu Pavia Kielsen, Nuuk. Akisulaarsinnaapput assersuutigalugu tupokkinik taasaratsigit uku atisat sungiusaasit aammalu immaqa unammissutigineqartartut tassa 350 kroneqartarmata. Massakkut angutit inerilluarsimasut veteranit unammilerput. Aamma taakkua utoqqasaarsuanngoraluarlutik sukataavissartarput. Pissanganassavarlu aamma qanoq inissittoqarsinnaanera. Tassa Bent Brønlundip unammissigamiuk Barnabas Karlsen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa uani Bent Brønlundi aappaluttoqarluni aana nikorfooq. Uanilu tassa nikorfasut takusinnaavugut, imaluunniit tassa Bent Brønlundip sekundanterissavaa Karl Petersen. Aamma Karl Petersen sinerivimmi suliffini malersorlugu nuttaqattaartuni ilaavoq. Qangatsianngorpoq aamma Maniitsormioqatiginikuuarput Maniitsumi sungiusartarnikuuara. Nuummilu aamma, Nuummimi aamma Nuummi. Nå, uani Barnabas Karlseniunngilaq unammisassaa. Tassaagunarlunilu. Immaqa angunnuttussaq Fuja, Robert Fuja. Maniitsoq. Tassa misilittagaqartunngornikuusut ilisimaneqarpara taakkua. Unammisussat ukiut kingulliit arlallit unammersuarneq peqataajuartalernikuupput. Qaammanerluppara kisianni taakku imminnut naapereernikuunersut. Ilaatigut suli naapinnatik makitsinikkut ilai naapinniit suli peerneqartarmata allallu naapittussanngoriasaartarlugu. Tassa piumasaqaataasartut makkuupput kigutimikkut qanermikkut illersuuteqassapput, tassa kigutit illersuuteqassammata. Aaqqateqarput tilluutinik uppitimikkut illersuuteqarput. Taavalu isikkanik kanaamikkullu illersuuteqartarlutik, piumagunik kanamik illersuuteqartarlutik. Tassa piumasaqaataasartut nalunngilagut unamminnginnermi tassa ujameqassanngillat, tullequtit ilaatigut uiverutinik taasartagaat atoqquneqarneq ajorput. Tassa naviasaarillaqqittarput. Taava tassa qanoq iliortitsiniariarlutik taava periarfissanik ammasumik naammattueriaraangamik iluatsitseriarfigisarlugu. Tassa pointit tamarmik iluatinnartarmata. Pointinnannissaq siunertaralugu unammisarput. Tassa uloriasullaqqinneq ilaanni iluaqutaasarpoq. Ilaannikkullu aamma akornataaginnartarluni. Tassa uloriasulluni sequnngertooraanni taava unammisaq ilaanni takkuitsoorneqarsinnaasarami suatigut eqqueriarnissaa. Taamaakkami alarnani uisanissaq, uisaanarnissaq pingaaruteqartarluni. Tassa uppikkaangata tamannik nappaaffigineqartarput, taakkulu pingasunngoraangata aamma pointinnattaanik ilanngaavigineqartarlutik. Tassa paggikkaangamik naggataatigut kammagiittorsuanngortarput. Taamatut unammeqqaartarput. Aammalu ikinngutigiinnermik kinguneqalertarluni. Tassa taanna aamma alutornaqutigisarpaa timersornermi. Tassa ilaasa imertittarpaat, imertitigalugu oqaluttuuttarpaat immaqa imaalioruit taanerussasoq. Aammalu ilaasa niui kivillugit. Imaluunniit tagiartorusaatigalugillu immaqa tunuisigut oqaluinnaqartarput. Tassa ilaatigut piumasaqaataasarput pinngitsoornatik allarummik nassataqassut. Ilaatigut unammisaq ilaanni sakkortuallaaraangat malugaangamikku. Ja, taanngitsumik kinguneqartussaq. Kinguneqalaaraluttuartorlu taava allarut ringimut uunga unammiffimmut miloriunneqartarpoq taamaasillunilu unammineq unitsinneqartarluni. Karina Abelsen, Sisimiut. Immikkoortup aappaa aallartikkaluttuarpoq. Aammalu Laura Ingemann Nuuk. Unamminerup aappaa nalunaarutigivaa. Karl Larsen qeqqaniippoq. Tassa Alarti ilaatigut eqqueqartarput. Massakkut aammalu kusananngitsumik kinguneqariataarsinnaasarluni. Unammisuni ajugaasoq ingerlaqqittussaavoq, tassanilu pissartanngorniunnissapput. Ajugaasullu unammissavaa Pavia Kielsen Nuuk. Tassa sillimaqqissaaneq iluaqutaasarpoq. Tassa pointinnat ilaanni ersarilluartumik tusarput, kisiannili tassa dommerit takusatit malillugu toorsaartussaapput takunngikkaangamikku toorsaatit. Uanilu tassa aappaa iluatsitsimasoq maluginarneqarsinnaavoq. Tassa unammineq taamaatinneqarpoq. Naavoq. Tassanilu unammisuni Jens Brønlund Nuumminngaanneersoq unammisuminnut ajugaavoq ingerlaqqillunilu. Tassa pissanganaq tassunga killeqarallarpoq, taava tassunga ilummut taava unammissassap tullia pissangatigineqalertarluni. Taamaasilluni massakkut Pavia Kielsen taaka kisiarsortoq takusinnaavara. Minutsit pingasut unilluarpugut. Ajugaasoq pissartanngorniutivinnissaanut. Nå, tassa taakku marluinnanngorsimagamik uku sinneri Nalunnguaq Lyberth Barnabas Karlsenilu immaqa arlaannik peqquteqarlutik unamminermiit uanngaanniit allattugaatinik peersimammata. Tassa ukua aatsaat unammisoq Bent Brønlund qasuersartilaannguariarlugu. Tassani naapissavaa Pavia Kielsen taaka. Tassa Pavia isiginnaarluareersimassavaa unammisoq qanoq periuseqarnersoq. Taavalu immaqa eqqarsaatiminnik taaka pilersaaruteqarpoq qanoq ilioruni ajugaaffigisinnaassanerlugu. Tassa veteranit soorunami ilaasarnikuunngillat kingusissukkut aatsaat nunarsuarmi angutitsinni ingerlanneqalermata. Tassa nutaarsiassaavoq veteranit aamma ilaatinneqartalernikuummata, tassa 40-lereersimasunut taanna appakaaffigineqartarpoq. Arnani angutinilu. Kisianni tassa suli arnani veteraninik akoqalernikuunngilagut. Uagut aamma veteraninngaanniit Jonas Reimerlu Christian Isaksenilu aamma peqataajunnaarnikuupput, peqataajunnaarnikuuvugut masteritut taaguuteqalerneq pissutaalluni suli unammisartoorusukkaluarneq eqqarsaatitsinnittarpoq usoraluit ukiorpassuarni unammisartuusimaneq qaangeruminaakkami. Tassa kisianni misissuiarpassuaqarnikuuvugut aamma ingerlaqqittariaqaratta qiteqqutigut qummut ingerlatillugit. Unammisartooqatiginikuusarput tassa uani qeqqani Uangalu Johansilu Kaalilu pingasuusarnikuuvugut amerlartigut. Massakkut tassa Kaali kisimi kiserngorpoq uatsinnut pisoqqani, pisoqasaani. Unammisartoqqaasimasuni. Tassa massakkut avalakkaluttuarput. Pavia Kielsen Nuumminngaanneersoq aammalu Bent Brønlund aamma Nuumminngaanneersoq. Tassa taakkua sungiusaqatigiittarput. Taava immaqalu nalornivallaaratik qanoq ingerlissaminnut. Tassami aamma sungiusarnermi ilaasarmata taamatut paalluni unammilluni sungiusartarneq. Taava qanoq nalunngikannereerlugu qanoq periuseqartoqarnissaa. Tassa aappaattut nalunngilaa qanoq ilioruni malersoqattaarsinnaallugu. Taamaappasippoq, aappaa qajannaapasilluni inissimavoq. Tassa aappaattut ulareerusuttarnini immaqa pissutigalugu isigisat. Ja, ilaanni allamik qiviartoortarneq pissutaanerusimassaaq tassa ulareerusuttarneq ilaatigut eqqaareerpara, ajornartorsiutaasartoq unammisartuni. Tassa ulareerusulluni una navianartoq tassa eqqortiffissaq nalunaarluinnartarpoq ilaatigut ulareerusuttoqarniariaraangat. Taava saassussagasuartoqartarpoq ajornannginnerlugulu immaqa pointinnattoqartarluni. Tassa nalunngilluinnartarpaat ilaatigut sungiusaqatigisimasut suaatigut eqqoriarnissaa ilisarisimalertaramimmi. Imaassinnaavoq aamma taaneqartartoq taktik atorneqartoq taamaasippat uanga piffissarilerumaarpara sukataarlunga. Imaluunniit imaaliukku taava periarfissaqarnerulerumaarpunga. Tassa atsinaalaarsimagamiuk eqquinini. Tassa unammisitsup unitippaa imaattorlunilu kaleqqillugulu atsinaarlugu. Tassa nammineq takutinngikkaluarpaa unammisitsup sooq taamatut mianersoqqussummik imaluunniit taamatut tunisinini. Tassami taassuma unammisup nalunngilluinnartussaavaa sooq taama pineqarnini. Tassa ussersoqattaarnerit imaalioravillu taama pineqarputit tamakku atorunnaarnikuupput unammisitsuminngaanniit. Siornatigut immaqa isiginnaartunut takujuminartaraluartoq imaaligavinniuna mianersoqqussummik tuniikkit. Tassa siunnersortereerlutik aajuku avalaqqipput. Tassa klubbimi kammagiillutik periarlutik aamma uani akerariilaarput. Aamma kammagiilissapput unammineq naaniariarpat. Takujumaarpugut. Tassa uani aalajangiisussaq immikkoortut aappaat, unamminermi immikkoortut aappaat pilermat tassa saassussagasuartarneq imaluunniit periarfissanik makitaniarneq aallartippoq. Periarfissanik makitalluaqqissaarluni pigaani. Ilaanni iluatsitarisoqartarneq. Saappat serungertarnini ajornartorsiutigivaat suli. Iliuuseqartut toortakkaminnik ajornartorsiuteqaleriasaarnerat ajuusaarnaraluartumik aamma periasaarpoq. Immaqa ilaatigut eqqarsarsinnaapput, imaallaat qasuersilaarpunga. Isiginnaartorpassuit takkussuutigeriasaarsimapput. Aamma ila mikrofoni. Taakku. Tassa aajuku unammersuarput. Uagut aamma taakkua ukiuni kingullerni nutaarsiassaapput veteranimik. Tassa unammisaqarnikuuneq massakkut issaaqatigaara kattuffimmi siulittaasorput Pulita Stensgaard Muku. Ja. Ja, tikilluarit. Qujanarsuaq. Aajuku unammersuarartik tassa ajugaavoq Bent Brønlund, Nuumminngaanneersoq Nuummioqatiminut. Tassa ippassaq aamma Bent misilitsikkamik qernertunngornikuuvoq. Taamaasilluni qernertumik qiteqquteqarluni aamma takissaalertussaajumaarluni. Ippassaq aamma immikkuullarippoq immaqa misilitsinermini panini ilagalugu aamma misilikkami taamaasilluni panini marluullutik qernertunngornikuupput. Tassa ilissinnikkartorput assammittaaltik. Bent aamma meeqqanik nuannaarneqarsimaqaaq. Ja, tassa aamma Nuummi sungiusaasuugami meeqqanik taamaasilluni nalinneqanngittukuluuvoq. Tassa taekwondoqalersimavoq soorunami panit immaqa tapersersorput taamaasilluni tapersersuineq aallaavigalugu tassa timersuleqaluttuinnarsimalluni nuannivipput. Yes. Tassa ukiorpaalukasiit ingerlapput taavalu manna Aasianni imaanna milluttorsorneq sunamanna aallaavigalugu maaniippugut. Ja, tassa Asia Taekwondo Klub ukiuni 25-nngortorsiarami. Taamaasilluni aamma iluatsillugu maani unammersuarneq ingerlapparput. Tassa unittuuseriarluni aallarteqqinnikkuummat taava ukiut 1980-imi aallartinnikuunerat atorunnaarnikuuvoq. Tassa sivisimi uninnganikuunerat aallaaviunikuugami taava ukua aallarteqqinnerat aallaavigalugu ukua maannakkut ingerlaarput aallaavigalugu tassa nalliuttorfiutinni. Kim Rosing, Nuuk. Tassa uani Kim Rosing Nuumminngaanneersoq aamma unammisassaqarani kisimiilluni oqimaaqatissaqarsimannginnami. Oqimaaqatigisartagaa tikinngitsoornikuugami. Aap. Peqataanngitsoorluni. Aamma eqqaasannguarput Kimmi tassa kattuffimmi siulersuisuni ilaasortaavoq. Taamaasilluni aamma taekwondo iluani siuarsaaqataanermut peqataalluni. Tassa Maniitsuminngaanneersoq Louis Nielsenilu unammersuartaramik taakku angutissillajalaannguit. Ja. Nukittoorsuit. Ja. Maqaanakasippormi taanna aamma neriuppunga aappaagumut peqataajumaartarpoq. Ikinnguupput taanna takkutinnginnera apeqqutigigakku tassa aggersinnaasimanngimmat ajorusuutigisimagaat tusarpara Kammannguaq ajunngilaq tassa. Ilaanni taamatut naammagittaarluni atugassaasarput. Eqqaamavassi isiginnaarsimassaguit. Qernertunik qiteqqutillit tullernissaat piariilerpugut. Assut nuanniippoq ukiut manna aamma ingerlaarnerput ingerlaqataarpiaannavikkami. Taavalu aamma naliliisaq aqunneqarluarnera malunnartukuluuvoq. Taamaasilluni unamminerit tulleriiaarpiaannavillutik ingerlaarput. Torrak tassa illit aamma ukiorpaalerujussuit massakkut aamma kattuffimmi siulittaasutut ingerlavutit. Tassa taamaappoq. Ukiut qassinngorpit? Ukiut qassinngorneraliini kiseriaraluarakku eqqaamanngilara. Tassa imaakkami kattuffiit siulittaasuunikuuvunga, ukiorpaalukasiit aamma kattuffiit iluanni siulersuisuni ilaasortaanikuugama allattaanikuullungalu. Taava siulittaasunngornera ingerlariarluni tunnuarnikuuariarlunga uninngalaariarlunga taava iserfigeqqikkakka aamma siulittaasutut aamma issiaqqanikuugama. Kisinniarsarigaluarakku eqqaamanngilakka. Tassa ukiorpassuarni sunniuteqartut. Kina taanna ilisarnartoq ilaajuarnikuuvoq ukiorparujussuarni. Tassa immaqa 80 naanerani 90-ikka aallartissimalerneraninngaanniit tassa kattuffimmi peqataalernikuuvunga. Taamaattumik ukiut marluk 25 missaani ingerlaarfigaarput. Arnat siullersaallutit tassaniikkavit tassa suli arnat taamatut nukittoorsuarmik inissisimatinnikuuatit aamma tassani. Tassa. Aammalu kattuffimmi aamma arnarpaalerujussuanngornikuupput aamma tassani. Ja, nuannaarutigisukuluuakka aamma soorunami kattuffiit iluanni siulersuisuni aamma arnat maannakkut pingasuuvugut. Kisianni aamma sinerissami maannakkut peqatigiiffinni aamma arnat sulillattaalerneri erseriartorput. Taavalu aamma unammisartuni arnat aalaakkaasut taava aakkua maannakkut aamma qernertullu unammipput. Tassa taamaattumik arnat qernertullu aamma amerliartornerat nuannaarutigisukuluuakka. Tassa Qaqortuminngaanneersoq. Aleqa. Aleqa Ottosen. Isarualik. Unammivoq, unammillugu. Rasmina Geisler. Rasmina Geisler, Nuumminngaanneersoq. Rasmina aamma kattuffimmi aningaaserisoqivoq. Rasmina aamma taekwondortalernikuuvoq qitornani tapersersorlugit. Tassa nuannerluinnaqqissaartarpoq ilaatigut immaqa taamani takorloorsimanngisaminnik massakkut apuupput qernertumik qiteqquteqalernikuullutik. Aamma ilaatigut anaananngoraluartut assut sukariaannarlutik uteqqittarput. Tassa taama. Taama alutornartarpoq. Aleqaq tassa aamma aappanilu, tassa uinilu aamma taekwondortartuupput aamma marluullutik maannakkut naliliisartutut sulipput. Taava erneraraa aamma tamaani tassa takusarpara taekwondornialuttalersimasoq. Tassa Aleqaq niuersiararsuulluni Nanortalimmi aallartinnikuuvoq. Anaanaat tapersersortorujussuullugu ingerlanikuugami tassa taamatut ingerlarsoq. Tassa tapersersorneqarneq taama pisarpoq. Tassa pingaaruteqartukuluuvoq aamma angajoqqaat sineriammiit taakkua aamma kaammattorusuttukuluuarput. Meeqqamik taekwondoinnaanngikkaluartoq kisianni timersornikkut aamma tapersersuisarneq qanoq sunniuteqartarnersoq aamma isigalugit inerititai nuannertukuluusarput. Ineriaasitunut aamma ikertilernikuugaanni. Tassa livsstil. Taamaappoq. Tassa aappassaanermi pilerpaat massakkut. Tassa siullermik Kibik ingerlakkamikku massakkut Puuong. Ilinniagassat taakku pingasuusut Kuangai, Puuong, Kibik, qeqqaniittoq Puuong massakkut pilerpaat. Taanna sanimut ingerlasuuvoq. Naliliisartuuvoq unammersuarneq aallartinnilaartaani aamma pikkorissornikuuvoq. Nalileriaatsit sammilaarlugit. Tassa siornatigut tiguinnagarpasilluta ingerlaternikuunerput massakkut ilinniakkanik pikkorissarnermik imartoorsuarmik peqalernikuuvoq qujanartumik. Taamaattumik aamma ilaatigut narsut avataani atorneqarsinnaasumik ilaatigut allaartaqalernikuullutik. Ilarpassui. Tassa nuannaartorinnartukuluuvoq. Siornatigut aallarteqqaaratta uagut taekwondomi sammisaqaqqaaleratta 80-ikkunni natersuaqanngilagulluunniit. Tassa taama. Ima klisterpornersuaq. Klisterporneq utertakannerlugu qassit meterit taamatut pisarnikuupput. Unammisarnikuuvugut. Unammissuseq tulliit, Puuti Mikaelsen, Qaqortoq. Maannakkut aamma taamanikkut unammisartuugallaratta qernertoq ikittuararsuummata qalipaatillit pisinnaasut dommeriittaasarnikuullutik. Tassa taama. Naliliisartutut sulisarnikuuvugut. Pialarsorneq pisarallarmat. Massakkut toortaalaannguarlutik ukua tassa pilernikuummata aamma nuannequtaasut. Tassa sineriak siammarternikuupput naliliisartut. Taamaasilluni aamma klubbini iluaqutaalernikuupput soorunami sungiusarnerup iluani. Uani tassa Aleqa Qaqortuminngaanneersoq ajugaavoq. Ilaa aamma tassa ukiorpaalukasinngorami masterinngornikuuvutit siorna. Nunatsinni taamani taekwondo aallarteqqaarmat masteri inernartorujussuuvoq, aamma sulimi inernarpoq. Taamaattorli ilaa aamma anginikuugat nuannivipput. Taava ukua unammisut tullinnguuttut takulaartigit tassa. Massakkut unammipput. Karina. Sisimiuninngaanneersoq, taavalu Puuti Mikaelsen, Qaqortuminngaanneersoq. Karina sungaartup nalaani inissisimanikuuvoq, Puutilu Aappaluttuminngaanneersoq. Puuti taekwondo kisianni aamma ingerlatinngilaa, aamma inuit pinnguaataanni ingerlatsisarpoq. Taamaasilluni aamma Arctic Winter Gamesimi unammisartuussariarluni maannakkut aamma sungiusaasutut ingerlasarluni. Tassa aappaata ingerlappaa. Anden tandemaartoq, aappaatalu første tandemaartoq. Aappaata ajornartorujussuaq Tjøtje ingerlappaa. Aappaatalu Kibik, tassa immikkoortut pingasuni første tandemaartoq kingulleq Kibikki. Taavalu aamma anden aamma anden tandemimut qiteqqutilinni aamma Tjøtje aamma ajornartorujussuarmik inissisimavoq kingullertut. Makittarissaq pingaartorujorujussuuvoq Tjøtjemi ingerlatsinnaassagaanni balance. Tassa taekwondomi unammisartuutigut aamma sungiusartartuutigut imminut aamma sungiusarnermini naapittarnermini aappariilertarami. Tassa aamma Karina katinnikuuvoq aamma taekwondotortumut Larsimut, taamaasilluni aamma aappariillutik maannakkut naliliisartut suliaqarput. Tassa massakkut qalipaatilinni tulliup kingulleq Tungmo takutippaat. Tassa alutornarluinnartumik kusanartorujussuarmillu tamarmik naammassivaat. Tassa uani soorlumi immikkoortumi siullermi nammineq qinigaaninngaanniit aalajangiisuunerussaaq, immikkoorutigisinnaasat angineq uanilu annikinnerulaarluni. Dommerit aalajangiisartut nammineq taakku qinigaanik Kibikkimut ingerlanerat. Tassa aappaat Kibik marloriartorpaa. Tungmo, Tungmo. Pissanganaq. Uanilu Puuti Mikaelsen Qaqortuminngaanneersoq kusanarluinnartumik periutsinik atuilluni unammineq uani ajugaavoq. Unammineq uani ajugaavoq. Tulliani massakkut unammissapput Ilona Enoksen Sisimiut aammalu Naja Fly Qaqortoq. Tassa una unammersornerup aqunneqarnera, ukua turneringi uaaliininngaanniit ingerlanneqarpoq. Maannakkullu aamma unamminerup aqunnerani, aqutsineq inissisimavoq Angutinnguaq Titussen, taannalu aamma nunani allani unammisartunut sungiusaasuuneruarput. Unikkaanni. Ingerlasoq. Ingerlasoq, sungiusaasuugaluartumik oqariarami. Aa, sungiusaasuuneruvoq. Sungiusaasuuneruvoq. Tassa uani arnat inersimasut qalipaatit, qernertumik qiteqqutillit unammersuarput. Naja Fly, Qaqortuminngaanniit unammillugu. Inuuna Enoksen, Sisimiut. Inuuna Enoksen, Sisimiormioq unammivaa. Naja, taava ukiorpaaluit takusinnaavat aamma Maniitsuminngaanniit ilaa. Niuersiararsuulluni aamma taanna sunniuteqarnikuuvoq. Tamarmimmi aamma Inuuna aamma niuersiararsuulluni aallartinnikuuvoq. Ukiorpaalussuanngortuni aamma peqataajuartarput taakkua. Tassa ilinnik assigiinngitsut uani takutinneqarput. Taaguutai tassa Koreaminngaanniit taaguutit atorlugit suli tamarmik taaguuteqarput. Tulliullutik unammisussat piareeqquneqarput Ale Qaqortussen Qaqortoq aamma Puuti Mikaelsen Qaqortoq. Tassa uani unamminermi pissanganarpoq. Massakkut 2G. Pilerpaat. Inuuna akinnattoriataarpoq. Tassa eqqaamannissinnaaneq ilaanni akunnattoortarpoq. Pissanganermi ilaanni aallaaveqarnerusumik. Tassa ukua tullinnut taagertarparput. Taakkua takititaa tamarmik aamma isumaqarput. Saassunneqaraanni nammineq illersornermi illerseriaatsit teknikki takutinneqartarami. Naja ingerlalluartigaluni aamma unittoriataarami. Pissanganermi aallaaveqarnermi aappani nikingallit ingerlagamik taamaalilluni aappa qissimitooraanni allatut ingerlasoq aamma tassa akunnattoornermi pilersitseriasaartarluni. Tassa kukkuani aamma aallaqqaataanneqapallassinnaavoq. Ole Lars Jakobsen. Ukiorpaalukasinik Ilulissani aamma taekwondomi suleqataasimavoq. Taekwondomi ingerlaarpoq. Meeqqaminnik tapersersuisorujussuulluni. Ja. Tassaniaasiit ila angajoqqaatut. Meeqqamik tapersersuineq. Peqatigiiffimmi sullissineq annertuumik ingerlannikuusimallugu. Immaqa ilisarnaatigiuk, tassami ilisaritissinnaavoq, Doris Jakobsen ataatarivaa. Tunniusimalluartorujussuulluni ukiorpassuarni ingerlatsinikuuvoq. Aammalu taakkua suleqatigiit qimakkamigit aamma takusinnaavarput aamma ingerlaneq taanna pitsaasumik aamma ingerlatsisuusoq peerummat aamma. Aamma tassa aamma ajoraluartumik ila. Nukillaartoqarsimasoq. Taava aamma immikkut aggeqqunikuuarput Kangaatsianinngaanneersoq. Tassa taekwondo Kangaatsiaq aallarteqqinnialerami, aallarteqqinnissaa aallaavigalugu immikkut qaaqqussimagaluarpoq aamma peqatigiiffimmi aallarteqataasussaq taamaasilluni pissutsit qanoq ingerlanerama maani ingerlaartut takuniassammagit. Milluinnaqqissaarpoq. Tassa Taangu 1972-imi Ikastimi ilinnartuulluni Danmarkimi taekwondotalersimavoq. Taamanerujorujussuaq. Tassa taamanikkut nunatsinni aallartitseqataasut Alfred Damgaardikkut, Gerhard Petersenikkut qassaat tamakkua atuaqatigiissimavaat Ikastimi. Taava ullumi aamma tikissaaq Qeqertarsuarminngaanneersoq Timor Mølgaard, ukiut kingulliit Qeqertarsuaq aallartinnerata nalaani aamma ikiuullatsiarnikuuvoq, taamaasilluni Qeqertarsuaq aamma uumarissaqqinneqarpoq. Torrak. Taavalu Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasoq aamma uanga mastereerisarput Nuka Kleemann aamma tikissaaq, taavalu aamma master Johannes Reimer Sisimiuninngaanneersoq aamma tikissalluni. Taamaasilluni masterit. Taama masterpassuit amerlasoorujussuit tamaaniileriasaasapput. Tulliutissappullu Ilona Enoksen Sisimiut unammissallugu Laura Ingemann Nuuk. Tassa uku Qaqortormiuinnaallutik sassarput. Aleqa Ferdinandsenniunikuuvoq massakkut 8000. Imaluunniit kingulaaqutinnaami, kingulaaqutigaasilu? Naamik, 1000-inngornikuuvoq, katinnikuugami. Tassa taakku pingasuullutik Alaqalu, Puutilu, Najalu peqatigiiffimminni Qaqortumi aamma sungiusaasuusarlutillu ikiuuttarlutillu imminnillu unammillertukuluupput. Sunaaffa tulli takutikkaa? Tassa aappaata Tjutsia ingerlappaa aappaatalu Kibæk. Tassa førstanimi tulli kingulleq. Aappaluttumi ingerlappaa aappaatalu antanimi tulli kingulleq ingerlallugu. Tassa ajornartorujussuartut taanna taasarparput Tjutsia imaluunniit tulli tamarmik makittarussitsikkut nikorfannikkut ajornartorsiuteqarnerpaat tuttaaneqartartut. Aamma periuserpaalukasiugami. Namminneq qinigartik pereeramikku massakkut aalajangiisartut nutaamik makitsissapput ingerlaqatigitillugillu tullertissavaat. Tassa qujanarpoq ukioq manna aamma KNR TV maani malinnaammat, malinnaatitsimmat sinerissami immaqa issannguinnarlutik tusagassaanimimminni utaqqisartut massakkut malinnaatinneqarmata TV-kkut. Tassa qujanartukuluuvoq. Aamma ukiut arlallit angajoqqaat utaqqitaasullu apersuutigisaramikkit sooruna taekwondo KNR-ikkulluunniit aallakaatitinneqarneq ajortoq, kisianni tassa ukioq manna piviusunngormat tamanna nuannaarutigisukuluuvoq, qujamasuutigisukuluuvoq. KNR-imut qujasariaqarpugut. Tamasilluni aamma taekwondo suunerani sinerissami siammartitsinitsinni takussutissaalissooq. Tassa Qaqortoq Taekwondo Klubbinngaanneersoq ajutoornat kusanaq. Oqalluinnaqqissaarput. Taekwondo annersaanerunnginnami. Ilaatigut taamatut nalilertarami. Maannakkut qujanartumik tassa KNR aqqutigalugu aamma peqatippaa unammeriaatsip assigiinngitsut. Aa, tassa torrallalluinnarlugu kusanarluinnartumillu naammassivaat. Varang. Varang tassa 29 periarneqarpoq. Sakkutooqatigiillu 29-annik, division 29-annik. Nunamminni illersuilluarlutik ingerlatsisuusimasut inuusuttut 29-t, immikkoortoq 29-anni. Pisimasut taakkua kisitsisit taanna atorlugu symbolikki. Taava uissuunneqarsimavoq. Tassa eqaatsuunissamut pisariaqartitserujussuuvoq taekwondo. Uani tassa takulerparput kina pissanganarluinnarpoq. Tassa Aleqa Ottosen, Martaminngaanneersoq, Martaminngaanneersoq Kuusik Mikaelsenimut. Ajugaammat, tassa taakku aamma ikinngutigiittorujussuupput aajukua. Imminut nalinngittukuluuvoq. Ja, uani tassa imaanngitsoq pissartanngorniutivinnermut inissippoq Aleqa Ottosen. Taavalu ukunani ajugaasoq naapittussanngussallugu tassa, ja, imaattoq Inuna Enoksen Laura Ingemannimut. Inuna Sisimiuninngaanniit, Laura Nuumminngaanniit, inunnit taakkua unammilerput. Qamanarpoq aamma soorlu Inuna, imaattoq Laura maani Sisimiuni, imaluunniit Sisimiuni ingerlaqqaarnikoq. Ingerlassiararsuulluni. Qaqortumiinnikuupput massakkut Nuummiutut allaqqavoq. Tassa ajoqqaat suliffeqaraangat nuttarneq pisarpoq. Aammalu linjariartortarneq. Linjariartortarneq. Tassami. Ilaatigut aamma pissutaasarpoq. Qissimaqqissaartorujussuarmik ingerlappaat. Ilinniarsimasaq. Qallunnarsoralugu. Alaatinaaqqissaartarpaat nalilisartut. Natermi nikorfaffianinngaanniit periutsit atorneqartussat ajunnginnerpaamik kiap imaluunniit taamatut eqqornerusumik ingerlaneraat. Taava sakkortussuseq. Anersaartumik. Aamma taakkua Tassa taakkununnga aamma ineriartortuugami teknikki nutaanngortarput taamaariarlutik. Kisianni maannakkut aligisaammalillu aamma aallarniissutta general Choi Ho-hingip teknikkiliai taakkua pingaartinneqaleraluttuinnarput. Tassa massakkut Kibækki. Forstandimut. Immikkoortut kingulleq. Ingerlappaat. Kibæk 43-nik periarneqarpoq. Tassa taekwondortartuuneq imaluunniit unammisartuunissaq eqaatsuunissamut pisariaqartitsorujussuusarpoq. Eqaarsaarnertaani eqaatsuunissaq annernarnerpaat iliuusarpaat kisinnaaneq. Tassa. Eqaalligaanni suli taama annernarunnaartarpoq. Taama. Akunnattoortoqariarmat. Aappaa akunnattuuleraluarpoq. Saapam unammeqatsinni qiviartorpaa. Taamaasilluni akunnattoorneq pileraluarlugu. Kisianni aappaa aalajangeqqippoq. Aap, aalloqqinniarpara, imaassinnaavoq aappaa saaneernerani peqqallakkiga. Kisianni una kukkuluttorneq, unittoraluarneq, ilanngaataasussaavoq qularnanngitsumik. Tunuitigut. Unammigaanngikkaanni sassartussaasarpugut ilisimareerlugit pisassagutta tamaasa. Taava taakkuinnaat liifigineqartarput. Kunaata ingerlasmagit aamma soorunami pointit annerisarput. Eqqarsaataa tammaqqittoorpoq. Tassa nalunngivillugu maani pissanganermi. Qanoq piallannikkut ilaanni aamma periarnerpassuit taakku tammartuussarput. Tassami 43 periarnerit eqqaamasassaapput. Uku unammeriaatsigut aamma nunarsuatsinni unammiartoraangat. Unammisussat tulliit internationalinut taasarparput. Ole Kuitse Aasiaat, unammissavaa Søren Jakobsen Nuuk. Angutiginersimasut veteranit, tamatta unammisartui tallimakkaartarput. Holdini. Nunatsinni inuit taekwondortartut. Inuit pingasunngortut. Uani Laura Ingemann Nuumminngaanneersoq. Ajugaaniutiinnassammat annguppoq. Taekwondortartut nunatsinnaasut. Nunarsuatsinni unammisartunut naleqqiullugu aamma qaffasissorujussuupput angisaqasartagaat. Taamaattumik aamma siulittaasut tulluusimaarnartukuluusarput taamatut unammisartut angisarissaartarnerat. Ukiuni kingullerni soorunami unamminartoqarpoq, maannakkut nutaaq isertinniarsarigatsigu unammisartutut. Kisianni ilissi Kristiak unammisarallarsi tassa. Nunarsuarmi pissartaasarlutilu, Europami pissartaasarlutilu ingerlasarnikuuvoq. Maannakkut. Kikkunuku unammisut? Massakkut veteranit. Veteranit pulariusaarpugut. Tassa maani sungiusaasoq Aasianni. Ole Kuitse. Unammillugu Nuumminngaanneersoq Jakobsen. Aamma taanna ukioq arlariit Maniitsumi unammisartunnikuuvoq. Aappi. Ole tassa ukiut ilittorsuaq piareersarujorpaa maani unammersuartitsinersarput. Attaveqaataasimavoq misissuisarluni piareersaalluni. Qujanariilinnikuuvoq. Maannakkut tamaasilluta eqqissilluta unammersuarneq ingerlappoq piareersartuarsimasoq. Tassa Ole Kuitsilu. Tassa aatsaannguaq unammipput Ole Kuitse Aasiaat. Massakkut unammineq ingerlavoq unammillugu Søren Jakobsen Nuumminngaanneersoq. Tassanilu angunniunnermi Anguttup unammisarissavaa Titus Petersen Maniitsuminngaanneersoq. Massakkut unammisut naammassippata paarlaannarlugit unammissapput pissartanngorniutilinnut. Tassa Suulut uani akunnattoorpoq. Tassa Suulu aamma Atammimmi aamma aallartitsinikuugaluarpoq. Ja. Aleqarortusun qaqortoq. Unammissavaa Laura Ingemann, Nuuk. Nuummi. Iserpalussuarnik. Maniitsumi sungiusaqataanikuuvoq. Maannalu tassa naammassilluarlugu immaqa aamma allaat unammineq qulakkeerlugu. Ole Kuitsip angunniunnermi uani finalimut angunniunnermi qulakkeerunarlugu massakkut nikorfooq. Ole Kuitsi aappaluttumik nikorfooq. Una 12 kingulleq takutitaa saamimmut talerpimmut assigeeqqissaammat ingerlaqattaarami ilaatigut paatigerunalaartarami. Tassa. Aasianni isiginnaartut nuannattorujussuupput aamma taamaattussaagami maani sungiusaasortik ajugaappat. Peqqunarnanngitsumik suli neriuuteqarput aamma immaqa pissartanngorniutivinnermut, pissartanngorniunnermi aamma ajugaassasoq. Tassani aamma unammisussaallugu Titus Petersen Maniitsuminngaanneersoq. Tittu aamma tassa ukiorparujussuarni taekwondo ingerlannikuuaa. Taava massakkut pissartanngorniunneq ingerlatilerparput Aleqa Ottosen Qaqortuminngaanneersoq. Ila pissallugu aamma sungiusaqatiginikuusoq Qaqortumi Laura Ingemann Nuumminngaanneersoq. Taava dommerboardiminngaanniit eqqarpallaappaat minutsini marlunni unillatsialerput. Tassa oqaluttuarsinnaavoq imaallaat minutsit marluk taakku iluanni. Ja. Tassa aamma ukiorpassuarni inuit naapittarnikuusugut ilaatigut qaangiussuunikuupput aamma timersoqatigiit kattuffianni siulittaasuusarnikut soorlu taamanikkut kinaassuseq tikeraaraangat Hansi Pajukkut. Aap. Takkorluutarnikuupput aamma alutornavitsi angeqatigiitsillu. Angutivaarsuit. Angutivaarsuit pissaanillit, ilaa. Pissaanillit. Taamani aamma taakku talaarnikuuagut. Tassa ukiut pilertortorujussuupput. Issaanannguaq aallartikkatta. Taava ukiorpassuit sunaaffa qaangiuttut. Tassa taama misinnarpoq uanga kingumut qiviarluta ila ukiorpaalukasinngorami. Taekwondo aallartinneraninngaanniit malinnaanerput taama. Uanga sungiusaqqaartalerpunga Nanortalimmi. Taamani sungiusariaqqaartalerama niviarsiaqartatuaavunga. Nukappiaraannaminnik angutinillu sungiusaqateqarlunga. Taava niviarsiaqqat isigineqarneq ajorama taamani sakkortoorujussuarmik sungiusagaalluta. Assut. Tassa taamani nunarput sineriak nunaqarfinni allaat tamarmik taekwondortartoqarfiupput. Nuannersorujussuuvoq. Aamma soorlu aamma nunaqarfimmiut ikikkaluarlutik imaluunniit aamma periarfissalulaaraluarlutik sungiusartarfimmi aamma tassa ilungersulaakkullutik aamma tassa peqataasarnikuupput. Allaat soorlu Sarfannguani. Aammalu soorlu taanna oqaloqatigiinnerani paasivara kommunimi taamani ima ajornakusoorsimatigisoq sungiusartarfinni pissarsinissaq angerlarsimaffimmini tassa sungiusaaneq aallartinnikuusimallugu taamanikkut. Ila. Upernavimmi. Piumassuseq nukiuvoq, ila, piumassuserlu taanna uanga ingerlaterusuppara. Ila, uteriissaarsinnaaneq, taama. Qasusuissuseq aamma tassaniittukuluuvoq. Aammami ukiuni kingullerni sungiusartarfiit taakkua ilaatigut suli ajornartorsiutaasaraluarput kisianni taamaakkaluartoq qujanartumik illoqarfiit tamangajammik timersortarfeqalernikuupput. Tassa taamaappoq. Timersortarfeqaleriarlutik taama illoqarfiit tamangajammik kisianni mittarfeqalerput. Innersuarmik tikittakkagut taamanikkut massakkut silaannakkoorluta miffigilaaginnartalernikuugatsigit. Illit taava nuna ungasinnerpaaq suna unammiartorfiginikuuiuk? Nuna ungasinnerpaaq unammiffiginikuuara soorlu immaqa Malaysiasimassaaq, Malaysia. Aamma kulturi allarujussuaq tikisimassavat taamanikkut unammisartuullusi. Kiassuaq. Kiamik ilungersuatinneqartarpugut. Aamma taamanikkut Nuka ilaavoq. Aamma Nuka Kleemann taamanikkut formanderivarput. 1994-imi. Taamanikkut Malaysiamiillaratta. Malaysiami illoqarfiit pingaarnersaanni. Tassa. Aamma nuanneqigami tassanna. Ila nuna. Oqaluttuassartaqarpoq nuanniussumik. Taamani tassa sunaaffa eqqarsanngilagut Muslimit Nunaanniilluta. Iluamik. Tassa sungiusarneq ingerlasarpoq. Qaqqami seqineq apparaangat. Kiatitigut mattarluta, sunaaffa mattaqqusaanata. Kiassuarmi ippullugu. Uinequtigut piiarlugit sungiusartarpugut. Taava oqarfigitilaatta ukorsiaa taamaassortussaanngilasi. Aamma arnartarpoq nattaaq aamma attuumasunik imatut atsaqaqqusaanngilaq. Tassa Muslimip Nunaanni piumasaqaat naapertorlugu pisussaavugut. Pillagaasinnaatitaavugut naammattoortikkutta imannak qaninngarneqarutta tamakkuninnga akisussaassussininngaanniit. Paasileratsigu tassa sunaaffammiuna tassa taamaattoq. Aamma taamanikkut kiassuarneq, sanigorsarujussuarnik kiassuarneq pinikuuvoq. Uanga tassa taamanikkut landstræneriuvunga. Aa, taamani. Ja. Ataluunniit. Uanga Indiami unammiartormata juniorit ilaginikuuakka. Kattuffiup sinnerlugu taamanikkut Nuka Klimanilu aasaq marlullu aamma angalaqataagatta. Indiamiikkatta ila aamma isigisaq imaannaanngitsikasiivoq. Aamma piitsoqarfiup nera ilaatigut aamma naammattoortaratsigu. Ilaatigut uanga inuuneq isumaginnimmi siunnersortit taamatut naammassinikuullunga tassami sulillunga inuit atsigarliartut isiginissaasa pingajattuarlunga. Tassa. Alaqqusarnikuuaat grandmaster. Tassa aamma tunioraannarneqarsinnaanatillu oorinik. Tassa. Aamma upannittutut pissusilersussammata. Najuganarsinnaallutik oorimik tunioraasumik. Tassa. Taava kingullermi unammiartorassi veteranit ilissi. Tajikistanimut aamma ilaginikuuassi. Aappi. Nuannivissumik. Aamma nuannertaqaaq angalaneq. Tassa aamma immikkooruteqartarpoq Muslimip Nunaanni angalaneq. Aammalu nunani immaqa kitaamiut taaneqartartuni aamma angalaneq immikkooruteqarlualaavittarput. Uani massakkut tassa unammersuarneq aallarteqqippoq. Aappaata Kvanggay takutippaa tunngortumik nikorfaffimmiittussaat kisianni sungaartumik massakkut seqinniusaami nikorfaffimmiittoq aappaatalu tassa Kibæk takutippaa aappaluttumik nikorfasup. Tassa periutsinnik assorujussuaq pikkoriffeqarput assut. Nunani allanut unammisartunut nallersuulluarsinnaasumik allaat periuseqartutut taaneqarsinnaasarlutik. Aamma pissanganassaaq nunani allani sungiusaasuunerput angutinnguaq maannakkut misissuivoq kikkut nunarput sinnerlugu unammisartuunissaanut. Piukkunnaatillumi malinnaavigeqqissaarlugit ingerlavoq. Tassa ilungersortut kialluunniit angusinnaavaat taanna. Malinnaalluaqqissaarluni, tusaalluarluni, ilinniagassat, sungiusagassat, kipputtoornaveersaarlugit ingerlattuarnissaat. Kipputtuulaarsimaariaraangamikku aamma pikkorlunnerulaani uteqqittoortarami. Maannakkut ingerlapparput arnat qernertullit unammipput. Aap, taakku aqagu aamma taaqqilaarumaarpugut. Tassa aajuku pissanganartorujussuupput. Kina pissartanngussanersoq. Uanga ateqarpunga Christian Isaksen, maani aallakaatitsisummi oqaluttaavunga. Aamma saninni massakkut kattuffimmi siulittaasoq. Arnaq pissaanilik, Grete Stensgaard, Muku. Aajuku assaat kusanat, torrak, ilumut pikkorittarput. Kusanartorujussuarmik periuseqarlutik ingerlappaat. Tassa qujaginnittoqarput, ikinnguteqarput. Tamarmik tamassa isiginnaarsimassagunik alutorsarput. Unnugu ammaanersortussaassuugut arfineq-marlunut. Unnugu pissanganarpoq ammaanersornissaq arfineq-marlunut. Taava arfineq-pingasunut ujamiinnatsitsineq missingersuunneqarpoq arfineq-pingasut missaanni aallartissoq. Taava tassa qulaaluanut arfineq-sisamanut Skatitsileq taamaatikkumaarpoq unnummut. Kisianni aamma taanna pitinnagu ualerut neriartornerup nalaani aamma unillatsiarumaarpugut. Neriartornerup nalaani arfineq-qeqqaninngaanniit arfineq-marluk qeqqata tungaanut unikkallarumaarpugut. Taavalu aallakaatitsineq nangeqqikkumaarluni tamatuma kingorna. Ilimagivarput arfineq-marluk qeqqata missaani aallakaatitsineq nangeqqikkumaaripput. Tassa aajuku nalilisartut naliliipput, uanilu nunatsinni pissartanngorpoq Aleqa Ottosen Qaqortumeersoq. Illuaqquarput tamassa ilagisai. Nanortalimmiit Qaqortumiit immaqa nuanna. Qaqortumilu nuannattunnguupput. Immaqa paggaasarput ilaatigut. Nuannattunnguusarput. Aajuku aamma klubbeqataat paggattuinnaapput, nukappiaraataalu nuannateqataavoq. Maannakkut angutinut nooqqilerpugut. Tassa veteranit aajuku finalerput. Kammakka. Inuit taamaattut. Titus Petersen Maniitsuminngaanniit aamma Ole Kuitsi Aasianniit massakkut finalemi naapikkaluttuarput, naapipput. Ilassinneriartillu. Taava tassa takuttassartik takutilerpaat. Aappaata Thytte qinersimagunaraa paasinarpoq, aappaatalu. Aaqqitassaqarsimagami. Naliliisartut nerrivianinngaanniit aaqqitassaqalaarsimagami. Taarsilaariarlugit. Aani tanniuvoq. Tamarmi aani aappaata tanniuvoq. Aappi. Titu tanniuvoq. Tappassuusi. Maniitsumi. Tassa Titua sungiusaagalernikuuara taamani qorsuaqqamik qitequtilik. Maniitsumiikkallarama. Tassa dommeri nikipput pissusialu aamma unammissussat tulli. Qitequtikkaajummat. Qitequtikkaajummat. Takutitsisussaammata. Nukannguaq. Tassa Karl Larsen. Siulliulluni issiavoq aajuna. Taanna Qaqortumi sungiusaasuuvoq. Turneringsudvalgimi aamma ilaasortaalluni. Qiterliuvoq Angutinnguaq Titussen. Nunatsinni unammisartut, nunani allani unammisartut sungiusaasuunerput. Taavalu aamma kingulliulluni Johan Peter Halsø Nuumminngaanneersoq. Sapaata andanni Thytte takutippaa. Akuutumik nikorfasup Ole Kuitsip. Aappaatilu andannimaartoq. Qali. Takutillugu. Pyeongchang-mi. Using. Using. Uli. Thytte. Aap. Andanimut kingulleq. Aap. Taanna tuumik pikkoreqqarnissamik piumasaqaattaqartoq balancegissorujussuunissamut. Taava Tittu. Tittu juusinnerpoq. Veteranit ukioq iaatigut suli ajunngitsorujussuusarput. Nuka Larsen Maniitsoq. Nuuk kiisalu Lars Abelsen Sisimiut. Larsen. Pissanganarpoq tassani. Naammasseriarpat unammissuseqarnertullu angutit akornanniittussaajumaarput. Tassa arfineq-qeqqata missaani inillatsiarumaarpugut arfineq-marluk qeqqata tungaanut. Isuani aalajangiisussap aappaa aallartippaat, tassalu takutinneqartussaavoq Kibæk. Angut veteranit aamma tassa ajutoornalaavipput. Tassa. Aamma nunat allami unammisartut veteranit takugaanni aamma ajornaruallaartorsuuneq umakka takugaanni. Ila, ila. Kalaallit angimalluarsinnaakkutsoqaat. Aamma nuannivittarpoq uniinnarnatik qanorluunniit ukiut apeqqutaatinnagu unammisartuunik. Aappaa makittarinnerulluni unamminikuugami immaqa isummamini qulakkeernerusinnaallugu immaqa naatsorsuutigisinnaavaa. Pissanganaq. Tassami aamma taamatut pisoqarpoq. Tittu. Maniitsuminngaanneersoq Tittus Petersen ajugaavoq. Aamma taanna qassini medaljinik angerlaasilersimassanerpoq ila. Ukiorpassuanngortuni peqataajuaannarsimavoq. Taava aajukkua tassa naliliisartugut utaqqerujoorput. Tassa qungujullattarput. Suliakkerneqarnissaminni. Kaali aamma tassa veteranit. Nunarput sinnerlugu aamma Kaali unammisartuuvoq. Unammisartuuvoq. Tassa unammisartut utoqqanik kiguleruttornikuuvoq. Ilarsui utoqqalisoorami. Ila masterinngukaallutik kingullinngualeramik. Tassa malinnaasussaajumaapput immaqa ukiut arlallit qaangiulaarpata aamma taanna masterinngornissaa qilanaarnarsiartuaarpoq. Tassa taamaappoq aamma. Ukiorpassuarni uninngaassalaariarluni uteqqikkami sukaateriaanerlugu. Tassa Kaali amittuararsuunikuuvoq tassa aamma inuk sammillugu, sammillugu. Kaali koortassaarniarit. Ilaanni itaasarpaaluit pavani qatsissuilimi inissinneqartartut hotelini. Taavalu silamut tuartariartuartarluni. Qaa Kaali poortassaarniarit. Pillugu, pillugu, pillugu. Poortassaaqqaaq. Aamma assut taanna qujamasuutigisara malunnartarpoq. Tassa taamaappoq. Maannakkut aamma. Immaqa nunatsinni teknikkerinerit ilagilernikuuvoq teknikkerissorujussuuvoq. Tassa teknikkitsigut sungiusagaat aamma kusanartorujussuusarput. Ugguanngitsorujussuusarpoq unitsissimagamiuk. Aajuna. Tassa massakkut. Unammilersut. Aappaa tussilartuuvoq. Ulloriannguaq Ottosen, Qaqortuminngaanneersoq, unammilerpaa Nukappi, Nuumminngaanneersoq. Assut nuannerpoq taamatut isigalugu innarluuteqarnini aporfiginagu taekwondo ingerlappaa. Isini atorlugit ilinniarnikuuvoq. Ussersuutigalugit ilikkariartuaarlugit. Pisinnaatitaaffeqarneq. Taaserujussuarmik atorpaa kinaluunniit pisinnaatitaaffeqartoq imminut illersorsinnaanermut sungiusarsinnaanermut sungiusartagaqarluni. Soorunami nuannerpoq assut. Ulloriannguaq tassa aataginnaq ajugaasut Aleqa Ottosenip. Kuvia. Maannakkut unammivoq. Tassa Nukappik Malakiassen Nuumminngaanneersuuvoq. Taava arsaartartarpugut tallimat aalatillugit takuniassammagu nuannaarutigipput. Ja. Tassa aamma maannakkut Nukappip anaanaat tapersersorlugu maani ilagivaa. Nuumminngaanniit maanga ilaavoq, anaanani ilagalugu maanga unammiartornikuuvoq. Nukappik ussersorluta oqaloqatiginniarsarisarparput. Kisianni aamma oqalunnerput isigeqqissaaraangamik paasisinnaasarpaatigut. Tassa Nukappip isini atorluartariaqarpaa malinnaalluni peqqussit tamarmik ussersornikkut malinnaaffigisartussaagamik. Tassa ussersorfigivaa Tuusang pileraat. Tassa ajunngilluinnartumik ussersorneq kinguneqarpoq. Paasivaa suna pisussaallugu. Siullersaalluni aamma kisiartaalluni taamatut unammisartuuvoq. Taamaappoq. Kattuffiit iluani annertunnginnami amerlanngillat innarluutitut nalunaarsoqqasut peqataasut. Kisianni tassa Nukappip qasusuilluni nuannaaqaluni peqataajuaannartuuvoq. Tassa ersaartassapput tallitik imaalillugit. Tassa isiginnaartut ersaartassapput tallitik imaalillugit tusilartoq nuannaarutigalugu. Ila. Inittaa uatsinnut saariartoq ersaaqarfigiumaarparput uagut. Ila. Tassa isiginnaartut malugivaat. Isiginnaartut malunnarpoq, ersaartaapput tusilartoq ilanngullugu. Tassanilu Alloriannguaq Ottosen Qaqortuminngaanneersoq pissartanngorpoq. Nuannaarutigivarput unammeqataamat. Nukappi pikkoreeraq. Annguppoq. Alloriannguaq. Alloriannguaq Ottosen. Tassa pissartanngorniunnerat suli anngunniunnermi ingerlapput taakkua. Taava tullinnguuttutut inissimapput. Jens. Jens Larsen Maniitsuminngaanneersoq naapissallugu unaagunarpoq Daniel Christiansen Nuuk. Lukas Brandt. Lukas Brandt aappaluttumiippoq. Aap. Taava Jens Larsen tungujortumi. Imaluunniit sungaartumi. Singatsaqiniusaami. Jensi, aamma tassa ukiorpaalukasiit Maniitsoq sinnerlugu unammisartuuvoq. Aamma nunarput sinnerlugu unammiartortarnikuuvoq Nordisk Mesterskabini. Soorlu, Lukas Brandt fra Nuuk møder Jens Larsen fra Maniitsoq. Lukas Brandt viser Kibæk. som den sidste af de tre øvelser i første dan. Og Jens Larsen. Jens Larsen viser Ulti. Fjerde dan, Ulti. Ulti Munduk. Lukas første dan. Første dan, ja. Ja. Og Jens Larsen, Jens fjerde dan. Fjerde dan. Tassa qernertoqaleqaaq første danimi taajukkajuttarparput. Taava ingerlaartarpoq qummut niende danip tungaanut. Tassa taekwondomi pissarsiarineqarsinnaasut qiteqqutinut annerpaamik niende daniuvoq. Nu viser de Buorn, den midterste af første dans øvelser. Tassa massakkut takutippaat immikkoortut pingasuusuni sungiusarneqartartuni qiterleq Buorni. Buorni. 36-nik periarneqarpoq. Eqqaamaniagassaallutillu. Sukkattarluni kiallattarlunilu. Soorlu taama Lukas Brandt assut tullillaqqilluni maanga sungiusaqataalersimasoq. Tassa taamaappoq. Aamma nutaarsiassaavoq. Nutaaq. Nu er det meget spændende. Lukas Brandt, han er meget god til at vise øvelser. Det er meget spændende nu, at det er, hvem der skal tage, ja, altså, hvem skal komme videre igen fra den der kamp. Det er sådan også vist sig, at Lukas Brandt, han kommer videre igen i turneringen. En ganske rigtig god øvelse, ja, han viste, spændende. Vist i hvert fald. Tassa uani ajunngilluinnartumik takutippaa Lukas Brandtip takutinniakkani. Soorlu soorlu aamma ilimageriikkatsitut aamma uani ajugaasuulluni. Tassa balance makittarissaq. Naliliinermi aamma aalajangiisorujussuanngortarpoq. Maannakkut unammilerput. Danielilu Larsilu. Lars Abelsen. Daniel Platou aamma Lars Abelsen. Daniel Christiansen. Yes. Meeraasunngorsortoq Platou uanga tigusarnikuugatsigit ilaa. Christiansen. Danieli maannakkut GU Nuummi timersorneq linjeralugu ingerlavoq. Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit immikkut taanna malinnaavigerujoorpaat. Chungchangerpoq Danieli. Anden danimut ilinniagassat pingasuusut qiterleq takutillugu. Daniel aamma nunarput sinnerlugu unammisartuuvoq. Taavalu Lars Abelsenip Munmu fjerde danni ilinniagassat pingasuusut kingulleq takutillugu. Lars aamma nunarput sinnerlugu aamma unammisartutut ingerlasarpoq. Tassa Larsi teknikkerissorujussuuvoq. Aamma pikkorissarnerpassuarnik peqataasarnikuuvoq. Pikkorilluinnarlunilu naammassisarlugit. Lars aamma maannakkut ilaasortanik misiliissinnaanngornikuuvoq. Taamaasilluni aamma taekwondo iluani inerisaaqataarujoorpoq. Takuneqarluinnartumik tamarmik takutitsipput. Tassa Daniel Christiansen aappalaartumi nikorfooq. Taavalu Lars Abelsen tungujortoortukkatsinni kisianni uani sungaartumi nikorfalluni. Seqiniusaami nikorfalluni. Tassa uani nateq tungujortuummat tungujortuusinnaanngimmat nikorfaffissaa taava sungaartumik taarsersimagamikku. Uani unamminermi tassa tungujortumik nalunaaqutserneqarnikuusumik nikorfooq. Kisianni tassa sungaartumik uani unammiffimmi nalunaaqutserneqarsimavoq. Taamaanak pissanganassaaq naliliisartoqqagaat suna unammissutigissaneraat. Daniel inuusuttuaqqani aamma unammisartuunikuuvoq, massakkut inersimasunileriasaarnikuuvoq aamma. Tassa. Aamma peqataalluarivippoq. Ikaarsaaraanni taanna aamma imaannaanngitsuusartoq malugilaarnikuuarput, una inuusuttuaqqaninngaanniit inersimasunut appakaatarneq. Taamaappoq. Naleqqussarneq sakkortooq periasaarsinnaasarpoq. Tassa misilittagaqartuunik apuuttarput. Uu, tassa Daniel akunnattoorujorujussuarpoq. Tassa uani naliliisartut maluginiarsimassavaat. Tassa aappaa rutinerujussuarmik ingerlavoq. Periutserpassuit eqqaamaniassat amerlasarput. Taamaattumik sungiusartuaannanngikkaanni pinngitsoornani ilaatigut nalorneriataarsinnaasarneq pissanganerup iluani takkissinnaasarpoq. Oqartarpugut tassa qernertoqaleraangatta aatsaat taekwondop iluami sungiusarnerat aallartittaripput. Tassa VM-imi sølvit siulliuvoq Danmarkimi ilinniagassani pingasuusuni. Daniel massakkut takutillugu naammassigaluttuarpaa, naammassivaallu. Tassa Larsip ajunngitsorujussuarmik naammassivaa. Soorlulusooq atuakkat pisaataasut naapertorlusoorlu ingerlakkaat. Tassa taamaappasippoq, kusanaq. Tassa oqartarneratuut taekwondo ABC-a. Aatsaat qanimmoornerpaallu pisoqartarpoq. Ilaatigut aalajangiinnarnermi balance, tassa makittarissaq nikorfanermi. Aalajangiisunngoriasaartarpoq, mikittussaq taamaakkaluartoq. Ilaatigut mikeriallalaarninnguit ittornerit kisimi. Ittornerinngaanniit nikingassutigut isigineqaleriasaartarpoq. Tassa assigiinngitsut annikitsuararsuut. Ilaatigut assigiittorujussuit. Nalornartorujussuit tassa ilaanni maluginiakkaminninngaanniit nikingassutaasinnaasut. Tassa uani ilimagereerikkatsitut, taekwondo soorlulusooq ABC-a naapertorlugu ingerlasimasoq. Larsi. Uani angunnuunnermi finalimut. Sungiusagai nuannaartorujussuupput. Anngorpoq. Taak. Pilluaqqusaartarput. Taa, tassa angunnuuteqqinnermut anngorpoq. Ingerlaqu. Finalimut angunnuutivinnissamut inissilluni. Taava massakkut Ulloriannguaq. Ulloriannguaq. Morten Rosingimut unammilerpoq. Tassa aappaa førsteniuvoq Morten Rosing Nuumminngaanneersoq Aapaluttumik nikorfasuusoq. Tassani takutippaa Kibæk tassa ilinniagassani pingasuusuni kingulleq Kibækimik taaneqartartoq. Taava Ulloriannguaq andenniuvoq. Ulloriannguup Tjungtang takutippaa. Tassa andenni ilinniagassani qiterliusoq, pingasuusuni qiterliusoq. Ulloriannguaq aamma tassa nukappiararsuulluni inuusuttuarluni taekwondo ingerlatilerpoq. Suu Ulloriannguaq nalinni nukappiararsuulluni Qaqortumi aallartinnikuuvoq. Tassa massakkut nammineq qinigartik naammassivaat suna takutissanerlugu. Taava massakkut naligisartut inassutigisaat takuttassaq naammassiniartussanngussavat. Tassanilu aamma pissanganarpoq sanilertut unamminermi qanoq nikingassutaasinnaasut aamma naligisartut takusinnaassaat sunaasanersut. Soorlu unammisitigileraa Tungmo. Tassa taakani saqqummappoq Tungmo. Tassa qalipaatilinni tulliit kingullerpaartaat qernertunngorniarnermi, qernertumik qiteqqutitaarniarnermi takutinneqartartoq. Akunnattuuallalaarneq ilaatigut maluginiarsimassavaat. Eqqaariikkatsitut dommerit nalilisartut pissutaasinnaasunik misissuisarput. Tassa ingerlalluassagaanni soorunami oqarnittut taekwondo ABC-a malinneqartussat. Eqqortumik imaluunniit qanittunngoornerpaasumik ingerlanneqartussaapput. Tassa ilinnarneq, sungiusarneq, sungiusarneq, sungiusarneq. Unittoornani, unittoortarnani ingerlaannaq tassa. Utikajaarlugit, utikajaarlugit, utikajaarlugit. Uterlugit. Teknik ataaseq uteqattarlugu, uteqattarlugu. Aamma missuk kivissinnaanngussagaanni taama portutigisumik aamma immikkut sungiusarneq kisimi aqqutissaasoq. Tassa taama. Nukittorsarnissai periataallaqqinneq aamma taava tassani tukuluugami. Imminut aqussinnaaneq aamma taekwondo iluani tassa pingaarutillit ilagivaat. Taama. Uanilu tassa Ulloriannguaq Ottosen Qaqortuminngaanneersoq finalimut annguppoq. Taava pissanganartut. Tassani ajugaaffigalugu Morten Rosing Nuumminngaanneersoq. Uani tullinnguuppoq tassa aatsaannaq takutitsisut aamma pikkorilluinnartut Lukas Brandt aammalu Lars Abelsen. Tassa Lukas Brandt Nuumminngaanneersuuvoq unammissallugu Lars Abelsen Sisimiuniit. Nu er det meget rigtig gode. Spændende. Spændende kamp mellem Lukas og Lars. Ja, meget spændende i hvert fald, hvem skal vise den bedste taekwondo ABC, eller den der to øvelser. Som forventet, Lukas Brandt, han viser den sidste af de tre øvelser. Kibæk. Og samt også Lars Abelsen viser sig ulti mundu som den Næste, eller anden øvelse er firedan. Lars tassa takutippaa Tulle takingaatsiartorujussuaq. Så begge to, de viste den bedste, i hvert fald deres bedste af øvelsen. Så det er meget spændende, hvem der skal tage finalepladsen. Ja. Det er rigtig gode øvelser, de har vist begge to. Det er meget spændende, hvem, eller hvordan de skal. Tassa pissanganassaaq kina uani ingerlariaqqissanersoq. Dommerne, hvordan de skal afgøre den. Maannakkut Tungtun soorlu takutinneqalersoq. Lukas, han er også meget rigtig god, i hvert fald meget rigtig fint øvelse, han har vist. Og samt også Lars Abelsen, det er nok meget svært for dommerne. Ja. Nu må vi se, hvordan det... Ja. Nu skal det vise en mere let, nemmere eller lettere. Ja, det er ikke så let, altså, den der. Og det har måske kigget på dem der, altså balance og sådan noget, ja, som viser som lidt, en lille svaghed, som det har vist, ikke? Ja. Pissagaanik siunniunneqarsimasoq. Taanna angut uani ilisarnaattaasoq akiuiniarluni sorsussimavoq. Allaallu toqumut pillagaassutigisimallugu 32-nermik ukioqarluni. Annaarussuusaarmi Havekummi ituni. Tassa Japanimiut generalguvernøriat taammikkut inuartarisimagamiuk taamatut sulissuteqartoq. Taamaasilluni Korea nuna immikkuullartoq ingerlaannarpoq. Tassa tamakkua oqaluttuarisaanermi nunamut asannittuussaq imaluunniit nunamut illersuisuulluarneq nunamut sulissuteqarsimasut tamarmik symbolimik aamma taekwondomi, taekwondorisatsinni atsersuunneqarnikuupput. Pissanganarpoq. Ukua unammisut naligiinnermi. Tassa naligiittorujussuupput uani sunannguaq arlaat sanngiiffigisinnaassaat kisimi aalajangiisussanngorluni. Det er meget spændende om den, hvilket svaghed de har vist, altså en af dem. Så det er nu, nogle af dem skal nok, selvfølgelig skal gå mere. Så det viser sig, at det er Lars Abelsen. Løb med den der. Han vundet den der og kommer til finalen nu. Maannakkut. Det er en slags moralsk finale, den her, ikke? Ja, det er det da. Nu holder vi en lille pause, altså. Meget, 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 meget god i hvert fald, Lukas Brandt, som den viste øvelse. Meget, meget talentfuld herre. Vil jeg gerne sige i hvert fald. Jeg vil gerne rose den i hvert fald, meget fint, og meget til børnene. Ja. Hvis han skal vise den til drengene i Nuuk, der hvor han er, altså træne i Nuuk, altså. Den skal give en puff i hvert fald. Det bliver spændende til næste år, om han også deltager. Ja. Hvor meget han har udviklet sig igen. Ja. Maannakkut tassa naliliisartut ukua unillatsisarput. Unillatsisarput, 2 minutsit aasiit. Qasuersaartilaaqqaassavaat kingullermi unammisuusoq Lars Abelsen. Aajuna, generaltøj ilisaritippiuk ullup ingerlanerani? Suli iluamik tungaanut sammitinnginnatsigu. Karl Larsen, ilisaritilaassavaat. Morten Holm. Generali immaqa nassuiaateqarfigilaartuugutsigu, soorlu assersuaq nivinngasoq takulaarniassavarput aamma. Tassa isumaqarmat aamma uagutsinnut taekwondotartuusunut. Assut. Tassa ilisarnatit assigiinngitsut marluk taakkununnga nivinngarnikuuarput. Aappaa Kalaallit Nunaanni Taekwondo Kattuffiata ilisarnaataa, taavalu aappaa nunarsuatsinni taekwondotartut kattuffissuata aamma ilisarnaataa. Qeqqaniipporlu kinamaa. Tassa taekwondomik pilersitsuusimasoq, aallarniissuusimasoq. Tassa sorsunnersuup nalaani Japanimi aallaqqusaanani, Japanimi ilinnartuunermi nalaani sorsunnersuaq aallartimmat angerlarsinnaajunnaartaasimapput immikkullu tigusatuppajaaq paasaaneqarsimapput. Taava tassaniinnermini aamma tamakkua kampsportinik taaneqartartut karatet, judot, jiu-jitsukkut allallu aallartarisimavai. Taamaasillunilu aamma karatertartut sungiusaasuunerit, Kyokushinkaimi sungiusaasuunerit allat tamakku naapittarsimavaat taamanikkut. Ikinngutigilersimallugillu. Taava sorsunnersuaq naammat nammineq nunaminnut angerlarsinnaanngorami tassa Koreamut. Taava tassa taekwondo 1946-mi aallartissimavaa. Imaluunniit kampsporti nammineq isumannik malillugu imannak oqartarneratuut isumaqarluni karate manngerpallaamik periuseqartoq. Ja. Taavalu aamma kungfuminngaanniit kingoqqisuusut aamma Koreami ingerlanneqartut aamma qitulimaarpallaartut taamatut ingerlasut taava akunnerannut inissinniarsarisimavaat taekwondo imannak periuseqassasoq. Aammalu torrallalluinnarsimavaa. Tassa uagutsinnut tulluartorujussuuvoq imaattoq kalaallinut aamma timitsinninngaanniit timerput sananeqaataa aallaavigalugu taekwondomi timersuut taanna pigileraangatsigu uanga isumaga malillugu tassa tulluartorujussuusarpoq. Tassa taamanikkut aallartinnerani peqqutaasimapput isumataarsimammat sakkoqqaannarlutik inuit akiuusinnaasariaqanngitsut, imminut illersorsinnaasariaqanngitsut, sakkut atorlugit. Taava sakkoqarnani imminut illersorsinnaaneq pisariaqarmat. Taava pilersissimavaa sakkoqanngikkaluarluni, imaluunniit patsequneqanngikkaluarluni, imminut inuk illersorsinnaasariaqartoq qeqqitiinnarnani akeqqanik pisarineqartussatut. Taamanikkut imaattarmat tassa akeqqat naapik tigusaqarfiginagit tamaasa aamma aqqusaalatorinerneqarlutik. Taava tassa sakkutuut siullermik siunertaraluit taamatut sungiusaaneq ingerlasimavoq ukiut qulingiluat. Taanna 1955-imi nunat allanut angalavoq siunertaralugu aamma inuk kinaluunniit imminut illersorsinnaanermik pisinnaatitaaffeqartariaqartoq. Taamaalilluni nunarsuaq tamakkerlugu aallarnerminut nunat nunarpassuit angalaffigisimavai nammineq sungiusakkani takutitsisartoraluit nunat siullermik kangianiittut USA aamma ilanngullugu Canada, USA-kkut ilanngullugit angalasimavoq. Taamaasilluni aamma nunatsinni tassa kattuffipput 1979-imi aallartippoq. Aamma kattuffiit pilernerat Qaaninngaanniit General Choi Hong-hi. Taanna nunatsinniinnikuuvoq. Aamma stormesterinngorama uanga, stormesterimik pinnattaara generalip tunniunnikuuvaa Nuummi. Tassa taamaappoq aamma uanga inuk taanna aamma naapisartarnikuuara ajunngikkallarmat. Qangatsanngorporlu aamma toqoqqimaguppoq. Aamma Jonsilu, Jons Reimmerilu, uangalu Christian Isaksen taamanikkut 1995-imi misilitseqaagut. Fiatanninngorluta aamma General Choi-mut misilitsinnikut. Kalaallit taakku marluinnaannguatsisarpugut. Tassa taamaappoq. Aamma imaannaanngitsukasiugami. Taamaattumik ilissi Jonsilu immikkut aamma taanna misigisaq nuannersimassooq generaliminngaanniit misilitsineqarsimanersoq. Inuk taanna naapisimaartarnera kalaallinut qujaginnittorujussuusarnera aamma puigorneq ajorparput. Tassa taamaappoq. Ja, nunat allamiinni uanga imannak pakkutsivillugu eqitaartissaq takunnikuuginnakku eqitaartittarnikuuvugut General Choi-mik. Immikkut kalaallinut qujaginnittorujussuaq. Nuannarinnittaguni. Allat sorpassuit makkua nuimasut qaffasissut issiasarput. Uagut kalaallit ingitsittarpaatigut akimminut. Akileralugu Choi qaninnerpaallugu issiaqqattarpugut. Tassa. Assut nuannarisakuluugami kalaallit inuiaat aamma toqqissinarneri. Tassa. Inuppalaarnerilu. Aap. Ila. Nerisassarput pissartanngorniunnermi ilaaqqaartaleratta immikkut ornittarpaatigut. Soorlulu qanortarpat. Tunisiartorluni kissalaartumik. Ilissinnikkaartorluni. Aamma nukappiaraataat taama taaneqartartuminngi ima qanittorujussuugami General Choi-mut. Tassa taamaappoq. Taamaasillunilu aamma uagut taputartuukamisugut. Qanittuararsuanngortilluta. Tassa taamaasilluni taama sungiusaasuunerput qutsavissarisarparput annertoorujorujussuarmik. Tassa senior grandmaster Leung Wai-ming uanga tassa nunatsinni taekwondomi siammartitsinermi aamma pingaartorujussuartut inissisimavoq. Nerisassarput vicepræsidentiuvoq aamma professoriuvoq taava nunamini aamma doktoriulluni. Tassa taamaappoq. Imaannaanngitsukuluupput. Aamma taekwondo silarsuaani pigaangatta malunnartukuluusarpoq qanoq ataqqinartiginera aamma qanoq ataqqineqartiginera. Maanilu uanga nunatsinni kammattut isigivarput. Ija. Nuannersorujussuarmik inuppalaartorujussuulluni. Allaat iggattarpaatigut. Nunat allanut taamatorujussuaq sikkisaartigaaq uagut naligiittaanermut qaninnerusumik inooqatigisarparput maani. Tassa taamaappoq. Inuppalaartorujussuugami. Uagut utoqqaligiit aamma tassa taamatut piumaarput ila. Taamaappoq. Tassa ikinngutipparpassuaqarpoq. Ilaatigut utoqqaat ikinngutigisimasaat soorunami aamma utoqqalittut ilaatigut qaangiussapput. Ilaatigut suli sinuminnguit naammattooraangamigit suli taama qanitsigisumik ilassoortara takusarpara. Taamaappoq. Tassa taekwondo ingerlaleraani aamma inooriaatsip iluaniilertarami qimakkimuinaatukuluuvoq. Taamaappoq. Taava. Maggussimasutullu pisarluni. Aamma iluaqutigeqigatsigit. Taekwondomi inooriaatsip iluani soorlu oqarneq nammineq aqussinnaanerput taavalu aamma inoqatimik ataqqinninneq pingaartukuluuvoq. Tassami inuunermi ikinngutigilikkavut, tassa inuunermi ikkutivilluni ikinngutigilikkavut amerlasoorujussuupput. Eqqaasarpagut, eqqaajuaannartarpagut, ilaatigut imaanngitsoq taaneqannginnassi puigorisi tassa ujaqqutsinniippusi ilaanni mikrofonimiinngikkaluarluta eqqaajuartarpassi. Tassa ilaatigut, taamaappoq. Maani nunatsinniikkunnaarnikut ilaatigut aallarnikuupput, ilaatigut maani nunatsinni suli naapittarpagut. Aamma Aasianni. Ja. Ilaat naapillattaarpagut aasiit qanga ilisarnartut. Ila. Immaqa sungiusaqataasarnikut. Immaqa allanut peqquteqarlutik unittuulaarnikut. Maannakkut tassa peqatigiiffipassuanngorpoq aamma nunatsinni. Qaanaaminngaanniit Qaanaaq, Uummannaq, Ilulissat, Qeqertarsuaq, Qasigiannguit, Kangaatsiaq aallartilerpoq. Aasiaat, Sisimiut, Maniitsoq, Nuuk, Paamiut, Narsaq, Qaqortoq, Nanortalik aamma unittuulaartaraluarluni kisianni ingerlaniarsarakku. Tamatuma sineriammi illoqarfiit amerlanerpaat maannakkut peqatigeeqarfik ingerlapput. Soqugiusarpassuarnik unammillerteqarluni sungiusaasuuniarneq ilaatigut ingerlagaangat iliorsinnaalaartarpoq. Tassa aalajaatinik peqaleraangatta qujaruttorujorujorujussuusarparput. Taakkua nangitseqqittussaasarmata. Aamma apeqqutaasukuluusarami siulersuisoqarniarneq ila klubbini. Tassa siulersuisoqarniarneq, aamma angajoqqaallu meeqqaminnik meeraqarsimasut tassami. Imaluunniit taama tapersersorneqarneq, tapersersueqatigiinneq, tapersersueqatigiinneq. Taanna avaqqunneqarsinnaanngitsoq. Aalajangiisorujussuanngortarpoq. Nå, ukua piareeqqilivipput. Tassa unammisussat kissassarput. Imaluunniit qasuersartoq naammatsikkunarpoq. Unammilerput. Uani unammissapput Ulloriannguaq Ottosen. Ottosen Qaqortuminngaanneersoq unammissallugu Lars Abelsen Sisimiuniit. Lars. Pissanganaq. Aamma taakku ukiut arlallit imminnut naapittarput. Massakkut tassa oqalunnermi issaaqatiga nuannaaqaara. Pernille Stensgaard Muku. Massakkut Narsami, tassami Narsami najugaqartoq. Aamma suliarpassuaqarputit taekwondomi kattuffimmi, kattuffilerisuullutit taavalu aamma timersoqatigiit kattuffianni aamma attuumajuaannarputit. Ja, tassa kattuffiit pingasut nunatsinni peqataaffigivakka. Tassa Kalaallit Nunaanni taekwondo kattuffianni siulittaasuuvunga. Taava aamma Kalaallit Nunaanni inuit pinnguaataanni Arctic Sportsimi aamma siulittaasutut inissisimavunga. Taavalu aamma timersoqatigiit kattuffianni siulersuisuni ilaasortaallunga. Taamaasilluni timersorneq inuunermi iluaniittorujussuuvoq. Immaqa aamma kisiartaallunga kattuffiit marluk maannakkut nunatsinni ingerlatarivakka siuttuuffigalugit. Soorlu aamma taakkua Taekwondo Forbund ataaniinnikuupput. Tassa taamaappoq. Aappaa taakku. Aamma ilaasortat amerliartortillugu soorunami kattuffinngortariaqarnera ingerlaarsimavarput pisariaqarneq. Uani Lars Abelsenip takutippaa Ulti. Tassa fjerde danimi, qiteqqummi fjerde danimi sungiusarneqartartut pingasuusut qiterliat. Taavalu Ulloriannguup takutillugu anden danimi Tungtang. Tassa aamma pingasuusuni aamma qiterleq. Taakku amerlalaartorsuarmik periarneqarput. Eqqaamajuminaasinnaalluni. Tassa aamma taanna alutornaqutigisarpaa aamma taanna qiteqquteqaleraluarluni aallarterlaanninngaanniit tamaasa tullit eqqaamasariaqartartut. Soorlu pequttuleratta tullit assigiit 24 eqqaamasariaqarput. Tassa taamaappoq. Teknikkerparujussuit assigiinngitsut. 80 kilo tikillugu oqimaassusillit unammisaqattaalissapput. Uku peqataassapput Unikuiti Asiat, Nalunnguaq Lyberth Qeqertarsuaq, Barnabas Karumussen Qaqortoq, Søren Jakobsen Nuuk, aamma Mathias Petersen Maniitsoq. Massakkut assigiissumik piumasaqaataasumillu atsiat aamma inissisimalernikuupput. Torinngiinnarmik tamarmik ingerlalernissaat pinngitsoorniarlugu kusanassuseqartumik. Tassa siulittaasunngornermi ilaanni sorsuussutigisimavarput imaluunniit angerusussimavarput naliliisartut ersarinnissaat. Aammalu nunarsuatsinni unammersuarnermi periutsit iluanni atisarisartagaat assigalugit nunatsinni unammersuarnermi aamma atisaqalissasut. Taamaallaat nikingassiinnarpaa uagut ilisarnaatarput kattuffimmi taakkua ililluinnut ikkussuunnikuugatsigit. Taava qilerniisaata iluanni aamma. Uku takutippaat massakkut tassa balancemik tassa pakittarissarmik annertoorujussuarmik piumasaqaattaqartoq. Silanakkoornermi, pissinnermi, ajornartorujussuarmik tunumut pissilluni tupersineq. Pisartussaavaat. Tassa imaannaanngitsorujussuuvoq oqartarpugut tullit ilungersunarnersaat. Tassa piumasaqaataat makittarnissamut naammassassat imaannaanngitsukasiugami tassani tulliani. Taava una. Nioq tappavaniitillugu natermut tuttussaavoq. Kigaatunnguamik ila. Naamik sukkasuumik. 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 Taavalu una aamma sianermi allaalluni illut sianermi aqqutigiliakkamik inuit marluk tukertussaallugit. Naammassipput. Pissanganassavarlu kina uani. Soorlu aamma Lars ABC qaninnerulaaraa assut. Tassa soorunami dommerit uku nalilisartut qanoq arlaannik sanngiussutigisinnaassanik takusaqarsimanersut. Aalajangiisaqatarsinnaapput. Finalemi anguniupput, ilaa? Tassa finalerput. Finalerpat. Ja, finalerput. Uani. Ja. Taamaasilluni Larsi pissartanngorpoq. Maani sungiusaasuunikuuvoq aamma Larsi Aasianni. Taamaakkami aamma Aasianni isiginnaartorpassuit aamma nunaqqataat Sisimiormiut. Nuannattorujussuupput. Qularnanngilaq aamma ilaqutaat aamma Sisimiuni nalunngisarpassui. Atuaqatiginikuusai. Atuaqatiginikuusai. Aammalu aamma soorunalimi Ulloriannguup angusaa aamma pitsaasorujussuaq. Aamma nunaqqataasa aammalu ikinngutaasa tamarmik. Aamma tamassa nuannaarutigisimassaqqaoqigaat. Ja. Tassa kusanartorujussuarnik pitsaasorujussuarnik takuvugut. Soorlu oqartugut aamma Lukas Brandt. Taama kusanartigisumik takutitsinera assut nuannerpoq. Aamma Lars imaannaanngitsukasiunni assorujussuaq takutimmagu. Ja. Naa ilaatigut nalornilaartaleraluartoq aamma Lukas pikkoreqimmat. Angusaa pitsaasoq. Taamatut peqqippoq. Tassa tullinnguupput maannakkut frikampimi unamminerit. Lukas nutaarsiassaarujussuuvoq. Ilaa, taamaappoq. Pissanganassaaq ukiut tulliit malinnaaviginissaa. Aamma pissanganassaaq frikampissaguni. Qanoq frikamperiaasarnersoq. Maannakkut tassa takutitsilerput meeqqat. Aakkua Nuummiuaqqat, Sisimiormiuaqqat, Qaqortormiuaqqat. Paniupput. Qasigiannguarmiut. Tassa Bentip sungiusakkani ilanngullugit. Immaqa aamma sungiusappallassimasani tineriimit ilanngullugit takutitsinermi peqataatilerpaat. Inequnartaqaat meeqqat ilaa. Meeqqat qernertullit aamma takussaaleriartuaalerput aakkua pingasut. Sisimiormiortaat, Nuummiortaat marluk. Ippassaq unnuk niviarsiaqartaat aamma misilitsilluni qernertunngorami. Ataataat maannakkut aqullugit. Ittuk, ningiuk, anak, atak, ananak, atak perusissapput. Ja, tassa perussariaqaraluarput. Maannakkut takutippaat sungaartunik qiteqqutillit takutitassaat. Una aamma tungujortunik qiteqqutiliararsuaq. Nuumminngaanneersoq ila inequnasisialaa, kalaaliaraq. Pikkorissut. Ippassaq meeqqat. Siunissaq. Alikersuaqartarpoq assut. Ja. Fjernsyni aallakaatissaagunukaqattaarluni assut. Alikersuaqartarpoq. Tassa siunissami aamma unammisartussamaatigut immaqa. Taamaappoq. Taamaniisarput. Taekwondo tassa aamma pingaartittukuluuvoq meeqqat akornanni kamassaarinnginnissaat. Imminut nuannersumik ataatsimoorsinnaanissaq. Taava aamma anngajaarniutini tupanillu pinngitsuuissinnaanissaq. Soorunami pinngitsaalissinnaanngilarput kisianni kajumissaarutigaarput tamakkuninnga atuinnginnissaat. Kusanartumik nipillaarutaasinnaasunut pinngitsoortikkusuttaqarpoq meerartagut. Inequnat pikkorissuaqqat. Naa. Taava massakkut bannerit Antukkut aallartissapput. Tassa ukua ataasiakkaarluni unamminerit naammassipput. Taava fri kamp. Tassa imminut illersuutigalutit pointinnanniinnerit unamminerit aallartittussaajumaarput piareeriarpata. Uanga unammissaleqqaaratta ullumi aamma eqqaava natermi frikampertarnikuuvugut aamma atortugissaarpallaarnata. Ila. Taama. Orlulluni uppilluni aamma annernalaavittarnikuuvoq nateq. Tassa taamaappoq. Uanga uppisitsikkavittuugatta misigartarneq ajorparput. Ima unammisagut annartugassaasimassapput. Arnaq ikinnermi aamma unammisartoq taamani uanga unammisartuunnitta nalaani. Ima. Oqimaassuseq apeqqutaannginnami arnaanni arnaavoq. Imaluunniit qanorluunniit angitigigaluarpoq, qanorluunniit mikkutigigaluarpoq. Imminut akerariitarpugut unammilluta. Pikkunalaartarnikuuvoq. Maannakkut pisaarnermigut oqimaassuseq aallaavigalugit unammisalernikuupput. Uanga taamanikkut ataatsimeersuaq qanorluunniit oqimaatigigaluarpoq, qanorluunniit oqitsigigaluarpoq, sassassuuvoq. Taamanikkut aamma takissutit portussut pinngikkallarmata ilaanni nikikanerujussuaq tusarnikuuvoq. Tassa taamaappoq. Taekwondo timersuut tassa nunatsinni kattuffimminngaanniit anguniarsarivarput soorunami ilaasortagut amerlanernissaat aammalu ajornanngippat sumiiffinni tamaani taekwondo ilisimaneqarlunilu timersuutigineqarnissaa. Maannakkut pissanganarpoq aamma Tasiilami attaveqaateqarlatsiaqarluta aallartisarpugut. Neriuppugut aamma ukiut taakku ingerlaneranni arlaatigut Tasiilami imaluunniit aamma Ittoqqortoormiini taekwondo arlaatigut aallartissinnaassagipput. Apeqqutaaginnartarami sungiusaasussaamik qanoq periarfissaqartiginersut, ilitsersornissaat sungiusaasut. Taavalu aamma peqatigiiffilerisinnaasunik peqarnissaq. Tassami ilersuuterujussuanngikkaluarlugu aallartinneqarsinnaavoq. Tassa ilersuuterujussuanngikkaluarlugu taava kajuminneq, qularnanngitsumik kajuminneq pinngortarpoq. Ilaanni soorlu aallartiternikuuvugut misilillugu aallartitsivugut. Ja. Taava tassa paasissuarput soqutigineqartorujussuuvoq. Imaluunniit soqutigineqarnera ajunngilluinnartumik ingerlasoq. Qularnanngilaq aamma sinerissami peqatigiiffippassuit ilaatigut taama aallartinnikuupput. Taama taamanikkut 70-ikkunni, 80-ikkunni aallartilaarneranni nutaarsiassarujussuugami taekwondo. Tassa taama soqutiginartoq, timersuut allarujussuit ila arsarnerunnaanngitsoq kisianni aamma nammineq illersornissamut aallaavigalugu. Paatsiorneqartarnikuupput aamma eqqaalaassavara tamakku sungiusartut soqutiginnillunga pileqqaarama ataataga qanoq narrujuumitigisoq annersaasartunik paanittartunik ilanngussimagama. Taava sunaaffa tulluusimaartartunik nuannarisorujussuullugu paasissallugu naggataatigut. Tassa taamaappoq uanga aamma saaffiginneqqaarama tassami angajoqqaanut oqariartarpoq uanga taekwondo-talerusuppunga. Grandmasterip isorpoq immaqa ilassitinneqaqqalaalerpugut. Tassa. Grandmaster Doktor Leon Malmin. Sulat! Kjungin! Tassa. Ittuunersuarput iserpoq. Ja. Grandmaster. Tassa nunatsinni. Professor Leon Malmin. Nunatsinni uagut tassa ittorput. Ittuunersuarput. Aamma nunarsuarmi. Aamma nunarsuarmi tamani ila. ITF iluani. Tassa inissisimavoq. Siulittaasup tullerivaa. Aamma pissaaneqalaartorujussuuvoq taekwondo iluani. Inuuna ataqqinnissamut imaluunniit inoqatinut ataqqinnissamut nunarsuarmi tamarmi pingaarutilinnik inissisimasartoq. Aamma asannittoq, inoqatiminut. Inoqatiminut. Aamma pingaartittukulugami asaqatigiit tassami. Inoqatitsinnut asanninnissarput. Isumakkeerfiginnissinnaaneq annertuumik aamma pigisarpaat. Qatanngutitullu isiginissarput, tamatta taekwondoortartut sumiikkaluarluta pingaartitaasa ilagivaa. Inooriaatimut inuunermut pingaartitsineq aamma tassa pingaartitaasa ilagivaa. Inuunerput erligissagipput aamma peqqissuunissarput. Ilisarisimasaqartorujussuuvoq assut. Tassa taama. Maani nunatsinniinnaanngitsoq sumiluunniit pigaangatta tassa ilisarisimanaqartarpoq. Ja, tassa taamaappoq. Alutornartuuvoq. Nuann. Taanna. Ukiorparujussuit aamma tassa nunatsinni 76-imi ilaa. Tassa taama. Nunatsinni. Tassa, ivo, oqaluttuarisarpaat nunatsinni tikeqqaarnini. Januaarimi. Januaarimi. Ukiorussoruttortoq ilaa. Juulleriartortoq. Juulleriartoq decembarimi. Decembarimi. Ja, soorunalimi kiattormiuumi makkortalerlutik tikissimavoq. Ililleeraannaalluni. Ililleeraannaalluni. Kangerlussuarmi nialerpoq. Tississuaq. Tassa oqaluttuariaammik takorloorsinnaasarparput qanoq aamma naatersuisinnaaneq imaluunniit taama nillertigisumik anillanneq qanoq misiginartarsimasoq. Taanna aamma Sisimiut tungaanut helikopterersimavoq. Ja. Ilaaqutigisimallugu. Ilaaqutigisimallugu aamma, qanga aamma Lars Chemnitz tamakkua ilaaqatigisimavaa. Sunaaffa Landsrådimi siulittaasuusoq. Lars Chemnitz. Taamaalilluni tikilluaqquneqarneq siulleq isimavoq helikopterimi. Helikopterimi, ilaa. Hansi Paajukkullu. Hansi Paajukkullu. Kullu ilagalugit. Tassa naaperiasaarsimavai taava tassa tikilluaqqussisimappat assut aamma pisariaqartinneqartutut isigalugu nunatsinni taekwondonik piorsarneqarnissaa. Tamakku taakku oqaatsit annissimavaat taakku inuit pingaarutillit. Qujanaqaaq. Imaallaat uagut aamma, qujanarpoq ilaa, assut. Imaallaat timersuutigilerparput aamma inuunitsinni ilaalernikuuvoq taekwondo. Oqariartuutaa anersaavalu. Apummi avalaqqaarnini oqaluttuarisarpaat qanoq sermitalimmi apummi makkortaqarluni avalaqqaarnini. Alutornalaavittoq. Napaniarnerujussuaq periasaarsimavimmi. Iggarissukasiuvoq aamma. Sut. Tassa nerisittarpaatut aamma. Mamartorujussuarnik. Aamma kalaallit nerisassaataanni atuinissaminnik pingaartitaqartarami. Tassa taama. Uuma tassa sumiikkaluaraangat Maniitsumiikkallarmat ituma. Tikikkutta ingerlatiinnaq. Iserut ingerlatiinnaq igaffimmi arpapallassaaq tassa aamma nerisikkallassavat. Nuummiikkallarmat iserutta tassa siullertut igaffik ingerlatiinnaq paggattarpaat pinngitsoornani taanna nereqqaartariaqarpoq. Tassa. Tassa igaffilerisuuvoq. Igaffimmi nuannarisalerujorujussuuvoq. Maannakkut frikampimi unammilerput. Angutit. Barnabas Carlsen, Qaqortoq. Uanga qimalaaqqalaalerpakkit. Aap. Kattuffimminngaanniit aamma tikeraartussarput ataaseq tikissimammat ilassartussaakku. Pulati Stensgaard maanna pulaatsernini uannut, qujanarujussuaq. Ja. Maanna uku kiinanni allanut nuusimagunarami. Oqinnermi. Oqinnerit taakku pinngitsoorsimavakkit. Tassa Barnabas Carlsenilu Nalunnguaq Lyberthilu naapilerput. Nalunnguaq Lyberth Qeqertarsuarneersuuvoq, Barnabas Carlsen Qaqortuminngaanniit. Tassa Barnabas Carlsen tungaatinik tilluusseqarluni, tungaatinik ilisarnaateqarpoq. Nalunnguarlu. Nalunnguaq Lyberth aappaluttunik, aappalaartunik ilisarnaateqarluni. Veteranit sukataarput. Ringitsimi tulliullutik unammissapput. Søren Jakobsen, Nuuk, unammissallugu Titus Petersen, Maniitsoq, tunngavigalugu kamp 48. Tassa. Sukataalaavippoq aappaa. Annata.